Talanoa manu denganga nai on le taiao Abe ole la ua punitia po I kuao Esa uma lua fa asusu I la au Sasala le punga la au matala uao Dio for Samoa fai on the tile. Le amatanga ole asofa popo ole olanga. Le tile nai matani ufeanga imaleata. Le tala le leu aso ai ne Samoana. Tau fau le sua malie o le vine ula Papa fonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua kua ina mai lona manongi E asoko ua koa ina ile Samoa moni Dio for Samoa fai on the tile. Le amatanga ole asofa popo ole olanga. Le tile nai matani ufea ngai maleata. Le tala le leu aso ai ne Samoana. Malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua paako ia Tuilaepa Tangata soifua ua oli Faafetai Dio for Samoa fai on the tile. Le amatanga ole asofa popo ole olanga. Kitaya nai matani ufea ngai maleata. Tala le nei o aso ai nei Samoana. Dio for Samoa fai on the tile. Le amatanga ole asofa popo ole olanga. Le tae au nai matani ufea ngai maleata. Le tala le leu aso ai nei Samoana. Ole taia o le talalelei ia pe ona amatainari tatu Polokalame ia o le nei tula Afiafi. Malo le soifua, malo le falau Manuia o te manatu o le nā fo'i o lo tau Failaunga tasia I tātou ia I le nei vaenga o le aso lua le nei o le aso sefulu ma le ono o le masina lona sefulu ma le tasi ia po o tātou I le masina taualunga whaatawhiti o le tausanga. Sutasi sumalua ia ona mai a fo'i lea o masina
ia ma le tatou savalinga umi o le nei tausaga e afua mai lava ia Januari ia le o tatou paia ia le nei vaenga o le tausaga ia se mea ina avave e le lava e le ilonga Samoa ona o tatou matuailonga ona ngalo atu mea o le nā kerisimasi ma le nā tausaga fou pei ona mavae atu ia o lea fou ua toe taʻitaʻi mai ma o mai loutu soifua a o so matou ola tatou aulia ma le manuia ia lenei foʻi i tulā o le aso lua po le aso sefulu ma le ono aso lua o le vaiaso aso sefulu ma le ono o le masina lona sefulu ma le tasi o le tausaga ia manatu uma atu le aso nanafi mou atu le aso nanafi ma mea na tutupu ai o mea lelei o mea faalelelei o mea na fiafia ai o mea na faanoanoa ai ua uma nanafi ua alu atu le aso nanafi ma avatu ai ioe niona faaletonu o le aso ia o le aso fou e ui ona o lea ua tau afiafi nei Amerika ia o le aso fou e ese mai e nei mai e nanafi ioe mea manino lava la e ese i tulā ma taimi minuti ma mea na tutupu ana nafi ese le aso o mea fou o le aso fou a uma tu foi la fe au manga luenga o nei aso ioe tulaʻi mai le aso fou atae ao ia pe faapena lu soifua ma so ola tuli matai ina ia mafai ona o tatou manatua pea le atua ma lana galuega faasoasoaʻina ia ma i matou i nei ia ai se ale pese ma faafetai ane i lo tatou matai ia ona o le lava na te faasoa le soifua ina a o le ola i nei o lana mea alofa foʻi le sili ona tāua ona o loo faapea lava ona o tatou tulituli ma tagau ioe le aufiasina i lana mea alofa o le ale mea alofa o le soifua ina o le ola i nei ia i matou o le viiga lea ioe tatou te taufai faafetai ai i le atua ona lē tuulafoaʻina o i tatou i aso le aso ma le e ui lava ona o loo faalogoina pea ioe i lautou faafofoga ma sa matou faalogo ioe le valaau pea o le atua i le soifua ma le ola i aso uma e afai e lē lagona i o tatou tagata ia aokia kua TV o so mai e le mfeana misi ioe latou e maliliu ai o le mea masili ona mana e sili atu foʻi la le toʻatele o ni pepe fananau mai nai lo tagata maliliu atu ia pei o le talafiafia lenā tatou te ola ai ma le mautinoa le lē tuulafoaʻia e le atua o lana lalolagi na fai e ala i le maliu atu ae fanau mai o se talafiafia lenā e le gata ia ioe tatou uma a o le talafiafia lea ioe mo so se tagata soifua na te iloa ma manino lelei o le galuega a le atua ma lana galuega foafoa i lana lalolagi na faia e lea i se taimi e tuugaogao ai ioe e maliu atu lava ae soifua mai o se tala e faafiafia umaina ai i tatou ia le foi lau tatou i lenei aso ioe o lea ua faasolo ina oo mai au o pogisa ua goto le la ia i matou i nei ia ua o mai au o le pogisa ua agai atu foʻi le toʻatele o i latou sa feagai feʻau ma galuega o lenei aso ioe a o i latou foʻi o feagai ma galuega o le pō ia e tulituli loa lava ioe ina i totonu o loto i fale faaleʻaiga o lea ua malūlū lenei atunuu faasolo ua uma atu o le aso lua sumaletasi i le lua sefulu ioe po se vaitaimi faapena le aso lua sumaletasi o tesema e maeʻa ai le vaitau lenei o le fall ia po le vaitau o le toʻulu ai o fuga o laau ma laulaau ioe ia ona tatou faatoʻa amata i loa lea o le tatou tau malūlū po le winter feagai ma lenei atunuu a o le lava ua vaia ioe ma faalogoina i le tino ma le vaai atu i foliga ioe o le agaʻi mai o le savili ma lona ioe o le lava ua iai le tau malūlū i nei e o lea faatulagaina i taimi faafuenumeraina o lea vaitau ma lea vaitau o le aso lua sumaletasi o le masina o tesema e faatoa official ai ia le agaʻi atu loa i le winter po le tau malūlū feagai ma lenei atunuu ia pe ona i tala ia u te amatamea ai Samoa i la tatou polokalame o lenei aso ae u te leʻi
Whataro whatu fo ia e tātou te anga i lava i lo tātou wafe i lo tātou atua, ma lo tātou matai, tātou te whesili ai, ia ma ave iai le whatonga e au ina mai lo nā nganga pa ia. Tau tō ruaina sa mātou, tau tua atu le nei vaenga o le larolangi o lo mātou tau tua inai lo tō pa ia malo tō mamalu. Ia e whapena fo'i o na wha mamana ina e le nganga o le atua lau tō whaafonga. Le wingara na ua a oola ina le fia le tangata ma palau vale mai. O lona winga, e leo i eila le mana o le atua. Ai le tatu amata, i le nganga o le atua, na te whaatonu folau, ia ma whai matai ala, ia e ngaloa i le tinga o le loto, ia au mai i au tō fofonga, ai whape foi ia o na tuola lo atu, ma le nganga maulala rava, ia ma whai o no tātou fiso o tai, i le alofa ma le anga le lei o le tātou. Tual melea i tātou anga i tātou wafe i le atua, tātou te whesili ai, ina ia awina mailo na nganga pa ia, tau tō ruaina sau whaafonga anga, tau tō ruaina sau talanoa atu ia te oe i le nei aso, si mea lau whaafonga, tātou o i se tātou pese amata, a veilo na vi inga, ma tātou pepese whaatasi ai, ia ma o ta penei na tuai se tātou te talo pūpū lava, e amatali ai le tātou Polokalame o le nei aso. Usi me lau whaafonga. Ioe le atua whauta se mea ina ale lei o uso e nofo whatasi upo le pese, upo lau fionga. Se mea ina ale lei o Samoa e ui ina o mātou. Se ai manatu malamuna. Ioe, o upo se o mātou o Taunu'u, e Fetaua tama, pe tā alo lava tama au le uso. Pe nā winga o le pese o mātou whalongo i ai se mea ina ale lei o uso e nofo whatasi. Le atua o lo nganga pa ia e mo mia, mātou te walaau lo nganga pa ia e whesoasoani mai i le nei tū la Afiafi. Au ta pena ina se tautua, ia te oe mase au nanga e ala i le longa pui eli ia o mātou tangata i so se tafo le nei lalulangi. I le mwhai o no mātou whaia ma whataunu'u ina se mea. E au noa ma le mana whaola ma le nganga whesoasoani. Wala au wai i Faapea o nei au ina mailo nganga i tautua ina so mātou vai o se valea o le tangata. Whaanganga neina le au auna. Le atua a o le aunga o ia mea uma. O a mea mātou te whaia i leola nei. Ia whaia mo oe. Ia mauai so vi inga. Ai leo mātou. O na o Yesu no mātou li imat whaola uole mwala awai. No Yesu. Amen. Ioe, si ufonga mātango fie o le au whaipese le kalesia
e whakasā mai tūla ele, pe ono tō whafonga mai iai, se mea ina alelei ouso, ai no nofo whaatasi, i le whealwhani, a e maali e whailana i mei, ia e pei e matawina i whafonei, e maise, o le tele o mo meo a inga e no nofo whaatasi nei. E le umi a e whapena o na le whai mai e sili a le alu o tangata e nofo rona whale. E whiaro whani ai ma a ia uta tau leilo ale sao. Maritusi se me ina ale lei o uso a no nofo whaatasi. O leo tatou mautinoa. E le umi ana nofo whaatasi se ainga Samoa. Whai mai sili e le alu o tangata i le me nofo ai e file muai ma le pisa ai ma le ia ai whapena upu o le nganga o le atua tātou te amatairi Samoa nei Afiafi e tāua tele no tātou wola fe oe ai mo no tātou wola e whialo whani. Whialo whani e sau le alofa atu alofa mai, ai leo le alofa atu ai tali mai lea. I pe o le tele ana me o lo iai nei le soifuanga ma le ola o lo o tātou iai. Ai asa ile ai upu ia o le harvi inga e maua ina ua e alofa mai, tau i mai le alofa i le alofa atu. O le mea la o lo whamanatu mai ia tātou. So ne. E tu sala pe ita marinata e teita. Ai ta tau ano ta alofa iai. Pei o le whalea o ngasiri na. Mo e pei e langona i nārmo le mea o e le tarafeangepe atu ilo tu so i fuamla wola i aso faiso. Ui o lea. Ma nei a o ngā ro tātou matai. E le leia o no tātou talanoa iai. Ma o tātou muli muli iai o me silina o na le lei mataua. E mo i tātou umalava. Ia e ele tawhinga o lea ua tātou mua avere wha mua i lo tātou atua. Pai tāre tātou pese lotu, whaaleanganga, ia ma o tapena ina tufo i tātou tatalo. E le leilava, lo tātou a matamea i a teia. Po a lava la nisi wha ane nefu e muli muli mai. A leo tātou ma le mautinoa. E ta i ala le anganga o le atua mai. E leo leo mai le atua i a te oi mau. I o tātou wala uma. Pe a whai ea. Pe a whai tātou te loa ma o tātou taritonu. Ma o tātou mana tua pea. O nā o le atua e tātou te olai, ai aua tātou te wha moe moe i mea mga luenga tātou te whaia, o mea ua manaturu tangata e tonua i tātou le ai, le lava o tātou mautinoa, a tātou le toi fo i ai o ngātu tonu le ala tātou te savali ai, le ala wingo le tala, a o tātou le iloa lava le wha o la tangana ta pena ina mo i tātou, ia o le nā. Po o whea lava e anga i eile masau sau o lo soi fuam sa ola. Tātou te o mo le mautinoa. Paua lea o le mea tātou te o lai o lea o le tafu o le sātau. O lana tala le lei, o lona ola na fo ina na ia ola ai tātou. Lea lau tātou le vaitau o le kerisi masi, o le vaitau tonu, o le o mai, ma le o le atua i le lalolangi. E ala ia Yesu Kirisi. Le foi lau tātou whalongo longo i le nei vaitau o pese o kerisi masi. O sotu i pese o kerisi masi, o sotu i ai tu te sila fia foi la. Na tātou ola uma mai ai Samoa, se vangana ai whanau whafonei. Ai na te sila fia o te loa. Tātou te alu tangata ia i le tausanga mai ai le amatanga. E pa olo pese ia. E au mai ele fe au. Ta te whaalongo tua i lo tatino, pe ese le sise ne o tatu iai, o ese le sise ne o tatuanga iai. Ua le o Ianuari, ua le o Februari, ua le me, ua le Iuni, ua le Aukuso, ua le... Ai pe ia ua ese le tūlanga. E tā si ala ta whaalongo i pese o kirisi masi, pe mo moli mai se fe au i o tatalinga. Pe ni pese na te momoli maia ni fe au e taua i o tatalinga ngoto i fole loto. E tau le whamatalaina me se si ate oe. E tau le whamanatua mai e se whaife au i ate au. Pe a watu fo i pe tulina e se e haru le wharisa. E ana e la ngona le. E tasi alau whaalongo le pese. E whaalongo whailai pese o kirisi masi no Iuni, ulai, a pelila. It doesn't sound right.
e whaalongo tu ai la whaalongo i le sao. E se pa o tasi e pa oa ia November, December. O masina na lua ile nei atu nuu. Pei o masina na lua te whaalongo tu. E a mata lo November, e whaalongo iei ia tiano leitio i nei le nei atu nuu. E a mata lo November, te le tu whaalongo i se spesi. Na o pese au kirisimasi. Ia pe o whaumina o Talanoa tu le vahanga lea. Leanga o le o tatu le vaitau. Yo e. O le vaitau fo i wa matai na tuli na tumu fale o loa. Yo e. Tumu atu atanga to la tumu tele tu peretanga. Ia e tumu atu mala avanga fo ia le ale ta ora a window a shopper le avanga ia mata na le ia pita ula vea to ma uvanga na le mata ele ma se tu peretanga yo e fa ta wai se me le malo for Christmas. Ale winga na lo tala o tatu le vaitau o le pisi o fale o loa. O taulanga o mea uma whapena o amata o na whai whataunga o Kerisimasi. O le nei la tunu, ma tu o palangi ma tangata masani ai le au, whapena, e uma lor Kerisimasi le afo i o le tausanga. Na vai le ua, ai maise ai le tunu, mene o palangi tata e o le nei tunu. E uma lor Kerisimasi o le vai aso right after the Christmas. O le taimi fo lana te vai tumu ai mo me o fo i pe o aso fo i o malo Christmas o aso na pa uai e to e fai ai fa taunga o le Christmas e fa le masani te le aita tu ainga e fa le masani te le aita tu Samoa e pu masani tanga te fe ngai male nei tu America ia tanga e mese tu ranga tanga ta pai e o malo Christmas o le vai aso ana e fai fata o isi ainga o na te ua tuale o me alo mo le si Christmas i le si tau mana ia. Tatu fa masani ai. Se fai anais. O leo tatu o vai tatu taimi ua iai o lea ua lua sumaleiva minute e te aile tula e lima. E tatu malo fe ngai male nei aso. E tai o lea ua mo at nele message mai Tamaita'i Loia. Ia Iuni Sapolu ua le Manuia i le fa o le tolu len Faapea vanua ma te Talanoa ia langa le o te fai atu le fa le taimi talawhiangai e le seme o iai ma le tatu sui masani le failautusi o le a foi le failautusi o le fatutua i le tu Samoa se i ona au mai foi se update o iai ia tatu malanga fo ile le roadshow yo piu tau fa tuai mai le roadshow tatu a piu le puru afi le ua le roadshow ale HRPP o lo i le mtali pata le temnei anyways o le na le ngang faafetai Samoa i lo soifua masowola o te toe fatalo fatua ia te o le tuafa man malor tatu matai sili o le amatanga o lo Polokalame Samoa le mfai ona mo se ai ia ona o le tatu iai le vaitau o le whamai. Ona ingalo o lo tau fai pea tui e le i taitai ona soo ia le vaenga o tui. Ai pea ona o fai atu Amerika lava ia e le loa se taimi. Au halu lalo le fai numera. Le lava ua le o toi tutusa le taimi nei ma le taimi o le fatoa o ma le COVID-19 ma o le taimi nei ua control ua amatana i le control i nei Amerika lava ia mai o le nā ua mautino ai e le toe o i nei le nei atu nuu se meta o se lockdown se ia vangana ai ua matua toe i skyrocket le alu o le fai numera e ma nga i lunga le fai numera i la tu maliliu ma ia toe lo pauna se vaiti ar taimi nei pe o le lava ua amata ona control le meo le tangata mamai ma le tangata maliu. E ui o le lava e maua ma i le whaalongo i lātou o lo whapea lava o na afia i le maliu maleoti o na o le whaatamala lava o le whaia o ni tui. Ua tau whaititi e fo i le Talanoa atu le tau mwhai au ngani atu anau atu lau whaafonga anga. O lea ua tatu whaasorosoro maalia au tatu a ngai atu fo i Kirisimasi o le taimi ua te tau o na whao ngā le lei e le fina ngalo ma le mafo fau o le tangata ia
nei lor tawana upea ma tawana upea. Ia na tu watu lava ina a o le fai ke masi ia fai ni o tatu o vai tau fo le fai e o a fo tau o vaenga fo ie pi te pena tanga mo le si tau sanga. Ia fa pena fai se io resolution der tanga la tu ia le se resolution forward tanga mo le tau sanga o fai tatu tui. Ta si na resolution le lei mo tatu o malafa. Oi ai le tua ngā tue whapea ia, o le ale tue inu fōtama, o le ale tue, mau wadi te mi ngā koe ngā resolution whapena, ia ma le whapea ia, o le ale tue, o le ale mea o le ale koe whaia, o le ale koe whaia, awa o le mea maninoa, e le uma e anu wari utoi fo ia tatu le mea tuai, ale lei le whaia o le resolution nei tau sanga, alu e whaia tatu tui, tatu e whai tutui, o le mea sirina on taua. Mo le nei lava tau sanga ma le amtanga lo Polokalame mo o Samoa, ia o te taina tu fo se pese e mole tuai le nganga ona o le lava o lo mo pea le mali liu o tatu tangata i le whamai ma le siama ma tautia e pe ona iai le tula i mai i le neva i tau i to tonu Amerika lava ia o te le loi nisi atunu o nopia iai o tatu tangata po le ale tūlanga o iai o Amerika lava ia o le lava o lo whapea o le whaasoro mai ma liu o le whamai tau sau i marita mafulia po pe e tinga lava o na mali watu le whamai ia e pe o tau iai le matamuli e whailoa aisea e pe e loa i nā le whata mala o i tatou. E le ise mea la tatou matamuli e whailoa aisea ona a whaia o lo tatou whata mala o mai le whamai a le iwa se furu ma le iwa 0.5 o tatou mali liu le ise tui. Le aise tui na whaia. E le fai tauina ila ila tau talo fai ia ila tau na mali liu luma atu ai le io o mai le tui. E pe o ina mo momo le loto ia ila tau mali liu ona e li fai ele io o mai le tui. Le ala o mai le tui Fasa o ina to tele. Ai mali liu lava ila tau me ala na tau le maliu le fatamala. O mai le tui le o fia. What fia ni masina. Tele masina talu ona o maritui wa lave ia e o ia tia. E o ia tia pe fu no fai atu. To e afia tina o ni ai ngai fa mai. Ai se me manula fa. O uma ona fai tui. Ia la o taola to e mataita. Ai ana maua ia lo to lua i le mai. Ai le fai ni o matui. Fa penite vai mai ele si so Talanoa fa pene. Au le tāua la lea, pe nai pine ia, nai pine wha mau i e tāua i le whai pē ma watu le tala mo i lau wha ni wha pē o tau Samoa e se lau tala. La vea maua i alo tō lua le wha mai, ma atu whai mai ia, e te Taunu'u walu o te nofo po ai o ma ua isolate, o whai atu i le tina o tama ti vai. E o tia tua ta haru whaatasi ai. Ai whapena, o wali manatu, o le winga lau lau tala. E le lele o stai. Tatu o e whai o tatou tui. Ua tatou te tue whaarungu longo i nisi lava taritonunga, ma nisi tu ainga pe on te lelo, temi o te Talanoa tui i temi o tua nai. Ia i mea fui o tui ngā mawhauwhaunga ele, iei se mauti noa, ua tātou te tue mawhauwhau i nā mea, e mawhauwhau sa o loo i le mea lofa a lea tua na ta pena i ele tui lea, ele se tui a se ti Apolo. O le mea moni le nā, a wani tue whaase ina lau whaafonga Samoa, ele o se tui a satani po i la tau, ua taritonunga wha satani, e pe wha Luciferian worshipper, pe la lava tue ngā aua tau te manatu whapena. Aua tau te manatu. Lua i le toru tau sanga mātou te wheo lai mātou nei whai atui. Ia ono mātou wheo tia tule. O lāra tau tala e whai ai a foi. Ai umare toru tau sanga o tau vai mei o tau o lea le atu. E le whai o tau le tonu o le mea na mai le whai a foi. E le New World Order le tonu o tātou e whai e le atua. Le tui ma le vai la au o ta pena ina, ua umana ta pena e le atua e ui i ana au auna
e iai le ata mai whaapitoa. E leo ni tangata po se tui mai i se New World Order po i latou o lo iai ma fofonga whaasatani yo e ma whate volo. E le ai o whai atu le ai mai au atu te taritonu i le turanga o e whai atu tui. Tonu o tatu ainga o lo iai le maliu maleoti ona o le wha mai. Ia o lea o le ata atu le pese. Yo o latu le nei tautua ma le nei o unanga e whaelo atu ailo mātuanganga ma le tu atu o le mātu tau au. Yo e tātou te ti ngā whatasi, tātou te whanua no whatasi, a o le whi au aia whaaritala le lei. Yo e whanua no lava le tangata matangi le tangata ona o le mafutanga i le ola nei. A o le o langa lava tātou te ui ai, tātou te o ma le fia fia, tātou te celebratinga le ola o le tangata i mea nei e whaia, pēle lei, pēle anga, po le alava le, ai tātou te fia fia, ona o le mea lofa le atua ua toe fo i a te i le ola. Ti ngā tātou ona o le mafutanga, ai tātou ona o tātou fia fia, ona o lana mea lofa, io e tāua mo tātou uma, o le ola ua toe avea. Me lea wha tu le atua i a inga whanonoa le nei vai tau o le tausanga ma le nei aso i ui ona o leo tātou tūlalata i le whai unga o le tausanga ma aso fia fia ma le kirisi masi ma le whanau mai o pepe fau. A o le o mai lava i o le vala au. Upo le Taunu'u, tātou te au le whangota, tātou te au le tauola. Me lea, o le pese lea, mātou te au alofa tuai, ma wha maisia tuai i ale si ufonga o le tai au fau. Ia te oe Samoa o loo iai le malanga maliu maleoti i to tonu o tātou ai. Ngausi mat whafo. O ana whea e ana le oso ai le la. O ana whea na le ao ai. Ai o a whea fo'i a pongi sa ai pea. Ua le mala mai. Ona whea e ana e leno ui, te ea lele e mana mai. Hai o whea fo'i, a matutu umai, le lele ua le ai se vai. Ua tua e Alofipo o Tamaita'i ka Talanoa mosui e alofa mai te alava ia. Lana Talanoa o le Saunia Alofipo mo Yesu no tatou whaonga ka pia mai i se ala ma lalo ma le whatoa o e mau i a matala ua o mautino tua e alofa pea lava pea no ta'i tui ka Talanoa mosui e
Teleto vivo sui, Elofa mai te lava ia. Elofa mai te lava, Elofa mai te lava, Elofa mai te lava Si ufonga mātango fie, ana whai pese lau talavou mai tūla ele, po o ana fea ea I oe e alofa mai pea o ia. Ia, o le pese lea o tuinatu ia e whailoai so mātua nganga e whamaise atu ia I o tātou ainga wō mai pele I mawhau manganga ia ona o le wala aupa ia le atua ala le whamai a whaifo I le o le siama man whamai o lo pese lau ia o whamai le pisi e pe ia le kanesa o ia e le ngata le na ia a ni whalave lave whafosei ua a Afiai o tātou ainga ia mai latu e pele I o tu finangalo ma o tātou loto ia o le pese na mātou te au alofa ma whamaise atua I le tātou Polokalame ia au le ila loa le tātou Polokalame I ona mta upu talanoina ia so whaisoo. Ia o le aso lua le nei, o le vai aso se fulu ma le ono, o le winga leo tatou tea ese ma le afa o le masina o na tatou umatu foila ia le nei o le nei masina masani o tatou whaopopo le upu o le masina whaatawhiti. Io he, no winga on tatou tau walunga rolea ia te sema. Ia ma wha umatu ai le nei tau sanga a le masina lava nei o Novema. Io he, o lona vai aso muli muli e pei o na Tuilaepa pea. I le ngata o le tangata soifua. Ia au nei mea ola, io nei manu fo i o ta ua le turkey po le PP, io I le tātou ngangana. Ia pi o aso nei whaatama ia ai, I le nei lava Taunu'u le soifua ma le ola. Ia o nei manu wherelei, o nei manu ia o ta ua o PP, ia o nei pei o lea whea ngai le nei Taunu'u ma le aso, ta ua le aso Faafetai, po le Thanksgiving Day, whea ngai ma, ai me se lava le Taunu'u Amerika, ma ona territory. Ia e lea fia umai le lalulangi atoa se vangana lava le nei Taunu'u, ia pei le aso luasfulu marfa. E pa ua le aso tofi muli muli lava o le masina o Novema I tausanga uma. I se lia o le aso tofi, e pa uiai. Ia le aso Faafetai. A uma la las e uma lo le aso Faafetai so o loa. Io e ma le kerisimasi. Io e pe faitau whapena vaenga o le nei Taunu'u I lona faitau o na aso malolo. Io e pe tasile aso taua whengai ma le Taunu'u ne Amerika o le aso o taua o Thanksgiving Day I le tonu o le nei Taunu'u. So o tuai ma le kerisimasi tausanga fou ia ona toialu fo le routine masani I tausanga uma pe whapena lava le taus umatu le aso malolo ma le aso malolo e pe o aso malolo ia Tuilaepa le au whainga luenga ia ma mea nei fo I o lotu e ka le sia pe o nai vaenga ta ua ia Tuilaepa a o le I whaumaina le tausanga mo le nofo silafia e se fo I tātou tono o le atu Samoa ia io e maona ma le whaata ina o na aso malolo e se fo I New Zealand ma Australia e pe o aso ia la ngatasia I tātou o le kerisimasi ma le tausanga fou. Lea ua sa vali le lua tausanga Samoa o lo whapea lava o na pangatia le lalolangi atoa. Io e. Lea ua peiti ngana feoti ma mama I tangata. A lea pe u se mea fua I le temi. Ai mai se lava. I le nei Taunu'u matu te tele ua masani I le vaai I le oti ma le mai ma latua I lava mai ma le e pe ua amata na faitau whapena. Ua pe ua amata o na le toe a ma le tainane o le maliu le kanesa. Io e pe ua faitau a whaatasi atua o le whamai. Io e pe o le mena a maliu mai se si o la inga ma la tau wofa a tau maliu fatu o le ari o le whamai pon. Io e a tau mai lai le o le whamai. Ia, ono ta tau fia lea a wapitalo whai. Ia, o lea foi la ua ngai tātou ina pui tele I whamai pepesi lea. Po le whamai pepesi lea. Ia pe ua le mawhai ai o na tātou wawa isi whamai masani. Ia e pe e mawhai foi o na
whaale tonu ali soifua ma le ola. Ia e pio le winga nao le tala tatu Polokalame o nei ua amata na o mai i le olanga i le vaitau le nei tatou iai. Ua pei se mea noa le valaau o le atua e ala i le soifua ma le ola o le tangata. O le mea tonu lava na o loo iai le whengai o le nei Taunu'u ia matulanga whapena. Pe tau te Talanoa, tatou Talanoa fo i le nei taimi o tau le tuewa ai ia teau i le vai aso fou. Ia tatou o ale mal mautinoa, o fo i lo taimi ia. O fo i lo taimi ia. A fai o te mai le wha mai mo lona winga e wha matala pia o tau leila seanga o te nofo ai ma ana watu lau whafonga tau te o e whai o tau tui ai siri musa ia teau le ai o se tui whai. A o tau le toewa aila ia teau le vai aso fau ia ma vai aso tau role sili ran whaata mala le tangata le tau te whenga i le teimi nei. Ai ala lana u ana watu tau te o e whai o tau tui o na o le lava e tau tino atu ua uma o na whai o tui. Toi la o le tui lo na toru lea e whaatari ai. Io e po le tui whule o tau o le booster. Io e mo i la tau. Tasi o le mea. O lea na u Faapea o e iai ni tau sanga whaapitoa mo le mele. A lea u whanongono o tui wo fo i mai masan. Lea i e taitai o isi ono se furu. A lea ua ta ua mai. Ua silia ma le fia. Ua silia ma le ono su lima tau sanga. Ai toa e la itia tanga nei tangata ia nei wo foi me nei paanga o uma o Talanoa ia o uma na fai tuilon tolu ai le tai fato a fase fulu tau sanga tolu se fulu o lona winga o le mele e fu ia o le va o le cap fu le na umai le tui o previous vaccination na fai tau role o aso e te tau o na fai ai le booster ia po le tuilon tolu. Leisi mea taua i o e pei o na Talanoa fo i mwhaasoa mai nisi o paanga mai a whaia o le whaisa na whaia o tui e lua. Aua tātou te tuu le mea fo le whai mai whai o na mix i o e a Faapea le winga lau tala a Faapea o umana whai o tui e lua le whaisa whaata alu le whaisa e whai elon tui lon tolu. I o e ui lava o no leu Faapea mai lea whaina. Ia ai le iar tātou ta alo sefe le ia si o tatou loa ona fetu nai ia ina nei fai mai le natala ia a te ua toe whaale tonu toe sisi i le mix o tui ia a pele le ia tatou mau i mea le lei a Faapea lava o le whaisa na whai tui ei o e tui e lua whaatali se i alu e toe tui la Failautusi le booster i le whaisa a Faapea o le Moderna lesi o au o le Moderna na tui ei a ula winga e whaatali o te alu fo i la se uma aso e whaitau ina maila tui muli. Ona whapena i o e pio ta pena ina leo tātou ina ia mawhai. Awani i tātou so na oso ma whaingo fia Faapea o la walu e trai le vaenga lea, la walu e trai ia le Johnson & Johnson. Faapea lava o e na tui le Johnson & Johnson i le amtanga, to e whaatali alu e tui o e le pusa i le tui. Mo les lau sila fia, io e tātou ta alo ma le tamai, io e awani o tātou au ngō fie ma Faapea, ia leo au mai le lapta inga mwhana e alu tu sape na whaile whaisa, mwhana e alu whaile Moderna, io e tātou wata mamai ina ia fo i vaenga mo le whaasawina o i tātou. Ai mo i tātou lava o lo fesilingia le meo le tui e satani, lea o te whamanino atu le tātou Polokalame, au a tātou te muli ai, e le whaia e se satani mea whapena, mai le mawhai o na manu maloina e mawhauwhaunga whaasatani lea lofa o lea tua i lana lalolangi ma lana tangata na whai. Ne lea, tātou to anga, tātou e whai tātou tui, a ua ngā waa alofo i oi mo tui lon tolu, why not? Just go for it. Lina tā mo le soifua maloina, banga muli lava o tala i banga lea, awani o tātou whaatalale, mana tua leo te whai atu so lava. A o ina tātou whaatalale, whaamanatu ona o tātou tāpua inga, mo tātou tatonunga ili atua le tātou tatonu iai. Ai te iwa e mai pisia toi malesi tangata. E Manuia e toi fo i mai e Faapea, ia vai lea lofa o lea tua ia te au. Lea ua toi Manuia au, fo i mai au. Ai o ti tangata lea na pisia ia te oi.
O le ala le mafau tu spa ia tatu e fai mele. O lona winga ave oe le fa mai le tangata lea ua fasioti la le atua tangata le atu e fa foi oe ona o lo tonunga i le atua malau tonunga nei. Pai e se fai ngofie. E se fai ngofie o ne manino mta upune. E oe. Ona o tatu lolo la ia lea. Aua e ne se e tia i tatu. Lea o le atua i e tausi i tatu. Ai tau te mafau ro fa pena. Ia on tatu rola ia lea. Ua sasi le tatou whatatau. Lea ngai le tala whea ngai pe a whai mai, o lo tatou nunga le i atua. E toi whaola mai a o le atua, ina ua o pesia le wha mai. A te ua pesia toi si one masimi i a teau. Maali liu watu si one masimi. Ai toi e ola mai au, na usau lea whai le tala. Ioe, o lo tatou nunga i lo utua le u toi ola. A whesili, a wha whea simi masione na pesia ia oe. Luna winga e tale atua e a simi masione. Yeah, theory. O mawhauwhaunga o le tangata e mawhai ai o no tātou whese mo tātou se ai i tui ngā tūranga whapea. Ai au mailo e le atua e ala i fō mai msai nisi tātou si tai ai. Tātou si tai le nā e le lei lava le tātou o i le mena whaingofia mo i tātou pese lea. Vai e tātou foe. Ia o se i o whatalo whatasi atua fai si to a tele o tātou le ue lunga i wha mole. Ia o te latu o te whatalo whatu le amatanga i nei pe mai o le mana tuatu o tau. Kilipati kuata lupe sei. Ia e whaftai lupe, whaftai mo le. So nei vanga le aso tina fui mono lupe ia. Ta sila whai Henry Tui. Fia tau vao Mauri tua laulelei Victoria Fesolai ia Fesolai o lo mafuta mai fia ta ua fatalo fa mai fia ia salo Australia a Victoria fafta tele Emile Emolhuts Maloso ia o lo mafuta mai lo Faapea mai 19 cases today in Auckland. So le so muri o tori na ko turu malmena ia Emile. So le talo fai so le. Se fulu ma le iva cases au kilani New Zealand. E le o tu fai titia ia fai tete pea tatou io e tatu fai tete pea. O tele loa Emile pen tangata o fai tui pe a tu langa na iai pele ni tangata o pole fia tui ia fatalo fatu fo ia va loa si fuiva talo fa va loa lo mafuta mai Queensland aus Italia ma lo faftai Lina Lui ia o lo mafuta mai Sydney aus Italia ma lo Lina puava alfosio fia o lo mafuta mai Utah va loa si fuiva Fuarosa, muri au maseli mai Sydney, Australia, talo Melbourne, Melbourne, Australia, lo mafumei Fuarosa, ia pa anga masani le tatu Polokalame, Luisa, Pesamino, Felo mai i fea Melbourne, Australia, faftai le maftamai le nevainga le Afiafi, e Falaniko, fia Puleniko, mafuta mai fea Sydney, Australia, so le to tele li tatu mai Sydney, leo Faapea mai Tamaita'i Victoria o suli minute sumali minute. Tulo te aile tulai lua lo winga nai e moto ale au le aso ia auto ili tai no pula Faafetai ia Victoria mo failo mai. Manu le lei kou talofa manu o mai le nai tulalangi ma lo Faafetai ia le mafuta mai le nei vaanga o tatu au nanga nau fale tolu mafuta mai ngai le fea. Western Australia, Perth, Perth inai Australia o mafuta mai ai nau fale tolu o lo mafuta mai le YouTube, Faafetai tele, Fly River Josefa o lo feilo mai i fea i New Zealand, Faafetai le mafuta mai Josefa, puava alfosio, Faapena foi le feilo mai puava mai Sydney, Australia, lupe sei, ia fatalfat foi, vaito e lau pau, po pau, fatalfat foi le tatu Polokalame, vaito e lau, Terry, whalongou,
so sao faile tā, po sao faileta, paenga tā lo fauso, Terry o lo mafuta mai na pe siaro na sa Faafetai. Poto, mamai alu teru, poto, i, pe ia o te taulo o e poto, ma lo Faafetai. Maria, kiua lava, o ka e se ngosori. Pisi o music free wailing o lo swafa Maria, ia, ma lo Faafetai le feilo mai, ia Peter Conrad, ma LFT to Sunny, Tavita Leo, ma lo Faafetai, Tavita o lo mafuta mai fea, waita kere au kilani, ia whaatalo whatu fo I nei vaenga o le Afiafi. Failautusi lupe matasila pasi, talo fauso, malu au mua, o lo mafuta mai, malu mai au se talia, Faafetai tele malu lupe lele viliamu, watching from lockdown, still, o tumo pea o tau le lockdown ari I malu sole. Fai I tō pare mia te tala nā mea o lela o mea so malolo, ai fua la te tala o nā mea o lockdown, I le tō sita ia, I le tō o e fai o tō tui. John Misake, malo Faafetai, malo lupe, ia ma le tō tele o I tātou, se a ule tā ualo suafa. Fui muipu, io e si lia fau mui, Failautusi, ia neta, sain, ia le lupe, lo mai Iosefa au mua, o lo mafuta mai I fea. Fea le mafuta mai ta ua Iosefa, ia lena. O pati, le iaulu, fui muipu, Mary Ngatai, Savea, Brian, so na lole, malo Faafetai, ia whatalo fo I Savea, ila po Savea o lo mafuta mai, J.R. Brother Love, Mary Ngatai, ia ma I tātou umalava sole. Amelia Faamoana, fua fiva, le toi tuinga mala, fau le si wao ta lofa fau, au ne ngalo fo ia ka rate, o le nei aso, ia, okay, le mau, Amelia Faamoana, congratulations, ta lofa lava malo, fua Manuia, ia Faafetai o lo mafuta mai ina I Wellington I Aotearoa, I New Zealand, Faafetai tele Amelia, o fanga vaenga fatu Taunu'u fua fiva, vave o Samoa, seu manu fangai, Faafetai tele, Faafetai malu o mua, mali to tele, malu atu pe au le pa ia, to tele pe au le pa ia tu lo swafa, I le nei vaenga, ono faisi to tele, nauna I o tatou, si tau I sistemi, mo temi, tatu pese le tatu, le li o suliveta kurene, ma se pese, ona foi mai loa, a mata lo foi tatu Polokalame masani. Felanua'i mafaufaunga o tangata. Ai mai se foi, pauale o le mea no ta masani, o le atunu nei masani tele me o le whaamamafa, mai se tupuna ngata la vau, me o le color code, o lanu ia tele ina whaonga, e matai tū foi le ngata ofisa o le olofi ngai nei atunu. O lo mo tupulanga foi mo meo gangs, ngai malatu nei, masani tele meo, ai pea la o lanu tasi a lanu taua, o le lanu o le crip, o le lanu le ale kang, lea kang, pi o lanu ai tuli matai, o le mumu, ma le navy blue, ma le lanu moana. So tatu masani natu langa pena, pe o leo tatu nei le atunu, pe whapena e whamatala whapena mo meo gangs I latu lanu, I kala e whaonga lea pe wanga I ai ma mawhar, ai me se ala nui lua, mu ma le lanu moana. Umana le peselea, in tatou asia lea, po lea se mea o lo anga I tu tatou atu, po ai o lo manu malo di taminei po le blue corner, po le red corner. Tatou te vava, ai mali tutoa, ia mea ele taun tatou o ese ai, te taulava, o no tatou pi iama iai, mo tatou loa, le tūlanga o lo iai, to tonu o lo loto I fale o tatou atunu. Usi me whafonga I le tatou peselea. Foi mai, ia on tatou foi le tatou Polokalame masani.
Lea matanga ole nei mafutanga sa whātonuina ia Ina ia whaatasia lo ta ainga ai Uwhitia e lona mamalu Tau langona ole oli oli Se ainga fōu whaavai le alofa Ai lilo yo manatu ko Mary L Lo e fau e toe sola Tele kasana o patali mo o afe e sulu ai no fo o toe foi mai e tu sai malo fa amor Olo o matala pele pai toto a O le ase aso ma se itula Te toe foi mai e tali o e lo mai Ola ngona, ola wha no ile nei me ua tupulo ta ainga Tamo i se re elu o le wina o lona inga Fetalaiga e tua o atoina Ai wile a sao o masai mato e tuli maka inga Si o ua whakini o lo rua o Fetalaiga e tua Na te le toe alo whangia Tele tasana o fatali mo o afe e sulu ai la foi ma toe foi mai e tu sai malo fa amor Olo o matala pele kai toto a se aso ma se itula te toe foi mai e tali o elo mai Woman my file roto le wino le tuo le tamalo amana Talaile tuo wale so uoto uotele le angatala Ayola uba ai ko beria wata ule yo wino falia Ile malos yo le paita angapatina mai o winga inosia Tele tasana o patani mo o afe e sulu mai la po ma toi foi mai e tu sai malo fa boy Olo o matala pele vai toto a ole ase aso ma se itula te toi foi mai e tali o elo mai Tele tasana o patali mo o afe e sulu mai la po ma toi foi mai e tu sai malo fa boy Olo o matala pele vai toto a ole ase aso ma se itula te toi foi mai e tali o elo mai What I on my left your Ioba, oh, Tula, but your old Halloween, oh, Patia, we know the Mona, my vow, one fellow Perofeta. I saw old Tula in the Fasa, in the ear part to see a little Tele tasana o patali mo o afe e sulu ai no foi ma toe foi mai e tu sai malo fa amor Olo o matala pele fai toto a ole ase aso ma se hitula te toe foi mai e tali o elo mai Tele tasana o patali mo o afe e sulu ai no foi ma toi foi mai e tu sai malo fa amor Olo o matala pele fai toto a ole ase aso ma se hitula te toi foi mai e tali o elo mai Te toi foi mai e tali o elo mai Si whakamata ngō fie sunga li whai whi au ku rene suriveta
suliveta kurene ia tasi fo'i o auna tāua i le ngata i le upo le atua a o lona si ufonga ia mana fatunga pe o na lausilafia i oe i le pese fa'aleagaga pese lea o le te vai atu pe o ko Mary fa'alega o le pese lea o te vai atu iai i oe ua le o toena ma laina Samoa lau fa'afogaʻaga ma tala ave mai i totonu o le tatou atunuu se taimi fo'i o lea o te siaki atu e leʻi o mai ia tatou talafou mai Samoa feagai ma le Tamaita'i o lo'o tapena ina mai e tatou talafou mai Samoa ai nei mea tāua o te fia Talanoa ai i le vaega lenei o le tautua lau Polokalame i oe a le Fasa le Vale e Taunu'u e i lalo o le fa'amalu i oe a le leitio fa'asalalau i oe a le kalesia a le siufoga o le taeaofou ia i lana leitio fa'asalalau o le siufofoga o le taeaofou o lo'o mataitua le tatou atunu'u le tapena mai o Samoa i le faiga palota o lo'o loma nei ia le faiga palota la'itiiti se taimi o momua ia ona tatou talanoa la ia lea ma le Failautusi o le vaenga fa'aupufai a le fa'atuatua i le atua Samoa pe atana o le itulā e valu i matou i nei o lea ua vai atu io e le itaitau le petu e lua itulā o iai ae e tāua le taimi lenei ona e le o toenā ma le laina Samoa tulaga o lo'o iai lo tatou atunuu i ngase o menei o whainga malo man o whai ua whaisi umi e oe o whaatau nā ai i lātou o loo whiangai ma upu whai aro tātou atunu ma toso atua i lava ma tangata o tātou atunu e le Faapea la e toso na o lātou o loo no nofo i Samoa ai a whaina o matua ma tangata nuu o Samoa iso o se tafa o le nei ke lope ai sea le ngai le ai se Samoa i le pele ma le mafaufau yo e ma le tāua ia te ia lo nā tunu o Samoa e o lava fo'i ia tātou whanau o loo no nofo ma whanau ia tunu nei pe ua mata ona au mai o lātou talinga ma mafaufau la e me o Faapea umierta i le tunu o tō mama te o le hartu langa o iai o le mea monia ua au mai iai i o le attention ua au mai iai le mafaufau o tātou whanau oisia se ranga o tātou whanau e le ni whanau o nisi e le ni whanau o ni Papua pen whanau o whanau o tātou e va ai mai ma mata i tū le tūlanga o loo iai tātou mea nei o matua o fea le mele ave iai ioe le mafaufau o e ma tātou uma i le taimi le nei ai la se tangata Samoa e le ano i mea la o loo tūmai ai te le rola po lartu i ngā Samoa na ioe e le po so se Samoa lava i loa e tāua i a te ia lona lau ele o lona toto ma lona vala awina ma lona tofi e le mawhai la e o e tangata o tutuila ma manu atulou ua avea iai le mafaufau ave fo iai le e ui ona o lātou ia e lalo le malo tele Amerika le lātou fo i tanga vai ma le lātou fo i whaatutuanga i soifonga nei ai le toto e langona le toto o le Samoa lava o le Samoa e ave fo iai le mafaufau e ave fo iai le whaalongo lātou te fia i loa fo i mea ia tupu mai eisa langa lea ia se tutuila le se manua e lea isona pito mai le vaenga leo tātou mai le malo tutu tasi mea la lea e tā ua tele lo tātou Talanoa i mea nei ina ia mawhai o na lausila fia e so se Samoa o lea le tūlanga o lo iai le tātou o tunu me mo mope ona o tā uai le vaenga leo lanu tātou ai nei Amerika whape o le te whaafonga mai tasi le mele o le kala kou le tā ua e whaataua ina i tutonu o mo meo o whare pui pui ai mai se rawa whare pui pui o Tamaita'i la iti fo le sifu valu tau sanga on e tā ua te le wa ai e le malo leo i mea ni o lanu le whaonga ina o lanu o le lanu o le ofuvae, o le lanu o se e vae, o le lanu o le mea fo le lava le tau o le mea le sai le uru o le tamaiti. Pentana, io e
e tainane a o lai e fusele uro tamitia e tasi alva ai o le lanu e peo ina e lole lanu e anga i ai le tamititi ma le tamititi i le vainga i le tupulanga talavo. Ua uta ua le tūlanga lea, o lea la pe ua amata o na vaai ai Faapea lo tātou atunu. E vaai tainane o le ofu mumu paule o le ofu o le tangata e mumu pauale o le ofu mumu tausanga atoa, e tasi alfa i tau e fast le tangata lea. O lona winga o le tangata o le fast na tane, e Faapea na fo tainane o le fafine pauale o lona pule tasi le tausanga atoa e lanu moana, ioe, ai ofu atu loa i se mea tumu, e tasi alfa i tau e fast le fafine, e afo, e hita pipi le fafine lea. A o si fafine pauale o lona pule tasi mumu, a tonu tele o na pule tasi sama mai si lanu, ai pa wale o lona pule tasi, e ofu le tausanga atoa i mea special occasions ma mea tumu, a o le lava o le a faitau inai, e hoi, ai le heita pipi, le lope e anganga lo na ngale fast, ai pa wale pe ono fai atu, pe tasi fo ta i faitanga lan moana, pe lan mumu, ai a o la i me tumu, ana Faapea o to inga tunu ni Faapea o le va tau to inga i foa i le kala coat, e foa i le lanu. Ia ke eu pa usina to ina pisina i sesi. Hele lo, le pa wale na le ofosina pe te ua futi fa fo se ia to ile urusina tina ina ona o le lanu. Io o le lanu le ofu. Hele lo. Tasi pe ale pure tasi si fo i fa fine ia pe ia ini na pure tasi lo pa wale pure tasi fi ia ai o le a faita wina ile faita ula. Ana fil pe o le saule le tala. Ile masina le setema. O tiro faitau atu le setema ni o ki topa o fasa o mai pe se. 50 miliona lo sao o ele te sao fai mai te nofo setema. 50 miliona September alone. Le sao i tātou o no nofo i fafo mai ma Samoa. Tasi le masina 50 miliona lo sao mo le ati nae o Samoa. Ea, le aso whaafofonga. 50 miliona tala. Ioe. Le sao o tangata Samoa ia po i tātou le o taua o le diaspora. Po le diaspora. O loutou a ao foa ile nā. Ioe, mai nei tupe fo i e te la foa ile tau ainga. O lea whaitau umalava. O lea e whaitau ina umalava. O le foa ile nā a tātou i Samoa. O le whainga la le vele afto o tupe ia. Nā na isi u lava o Samoa o le Samoan tā la. A o loutou sao e teu i fafo. Ioe, morea. More to ngia o pili le malo Samoa ma o loa whai atu tutonu. O loutou sao le nā tātou ne uta ua o le diaspora. Diaspora. Po tātou a ta ape mai mau ese mai ma Samoa. 50 miliona. O le asa whai tau Samoa. Ai maise oe le nā o lo e whaafonga mai e te alala i fafo, e te fafo mai ma Samoa. A lea fo i se whaafofonga oe lea te tau ai maa mai Samoa, ma whai tau wina i mātou le nei e no nofo i fafo. O lea se whai tau o le tangata nei au mai le langona ma le ioe o mātou o tangata tataa. Lea se whai tau o tātou. Lea o la foa le 50 miliona i le masina e tasi. E tusa o wha maumaunga a le malo fau o lo tūlai mai i le temine. Ea. Se tala le lei pe se tala whaale le lei lau whaafonga. Matau tia. Ana tātou no nofo e nei Samoa. Eoi. Tātou tau whawai nai whanua ma nai whale. Tātou whe o mai ei Samoa. E tātou te leo mai whafo.
O le ase tūlanga o iei Samoa i le temi nei. O le vaainga le nā wha le mawhauwhau. E a oa o ina i tātou. E tusa o le nā tura o le ngā luenga fua o tātou matai. O le ola o tātou Samoa ma le si itia o le o langa o Samoa. E leo ni mea i e tūra i mai mea lai tutu mai Samoa na whai e loans. Ioe. Ai na si itia i le remittance tātou nei Amerika. Tātou i Amerika, tātou i New Zealand, tātou i Australia, tātou i Tutuila, tātou i whea lava le mea o e lala i Guam, o e lala i ese me Samoa, ma lafo lau tupe i le tau ainga. Tātou lava le nā. E oa i le vaa lea na pā ulia toi ave Australia le fui ponati me toi ave ai. Whea ngai ma i la tau no nofo i Australia. Mula tu sao lea. Le mea le te tau i lava o na tu i pēr le vaenga lea. Langa e te tau ia i la tau oi Samoa. So ia le tau le pua malafo mai. So ia au no tau le fia mo tau tinga no tau la lafo mai le upu matala. Ia i mātou ni i whafo. E si whau tala iai. O mawhai la e tātou nei Samoa i le 5 miliona i se masina tasi. Le ai. Le o mawhai. E o oa ia i la tau mau mea o i to tono Samoa. Le mawhai na la tau fua. Ia se 5 miliona mo le ati na e o Samoa. I se masina e tasi. Pe whaopopo whaatasi a mau, whaopopo whaatasi au milionere au mau tupe Samoa. Le mawhai na la tau give away ina. Se 5 miliona. Mo le ati na e o Samoa. Ono mea matau tia lea. Ai sa ili fo ili au tongi la fonga. O tupe ia la fo atu i o tatou ainga. E o ai o tatou ainga ma whai whaatau. Ma tu tongi ai tax. Tu tongi la fonga o ioe. O la tu whaatau i whaloloa. O le fitu se 45% o tatou ainga i Samoa. Po le 20% foi. O tupe la fo atu i o tatou ainga i whafo e o whai whaatau. Ma pei tax ai a ngai mo le malo. E ao ina wha manino mea ia. Ina ia au ai. Ne i toe whai whaatala le whai tau mai. Ioe. A i tātou o lo wha muli mai whanua. I le diaspora. Po i tātou ua ta ape mai ma le atunu. Ea. A fo i leo te wha matala so o ale melea. E pe o le diaspora a mata me o le upo e a fua mai le nu o le atua ua ta ape le lalulangi. O latou fua o latou tamao ainga ua maua i atunu ese. Toe ave, toe lafo e atia e ai le nu o le atua. Iae. E au ina manino, mamala malama. O le foi tua lava fo ile tasi. A eva ai ia Samoa. O na. E le whape o le aini tupe a latou le Samoa. Ai wha polo lava tupe Samoa mo le ati na e le tangata lava ia. Ai asa ili lo ile ati na e o le malo. Mela le tau ai o nau mai le whainga malo, ma le whainga malo, whai mai o mātou na whai al mele. Le o tau, pa le mea o tau whaatino, e le ni au tau tupe whai ai. Sila toto ai mea ia. E le ni tupe le hitar pipi, e le ni tupe le fast, tupe le malo, e maua mai lea, le 5 lea o te vatua. E la vea i ma le remittance. O te pese pe le mele, ma o pese pe le mele. Eoi. Ina ia auai ne i māmā le vai le tangata o lo nofo i Samoa. Ma whape mai le aise au ngā o tātou ni nofo i whafo. Eoi. Leanga ua peise taitaringa. Toa telefoi le au tamamo e meilunga i whai mei sole. A le isau mea whai mo Samoa. Ia. O iai la sau pau o whai mo Samoa. O le ala tala i 5 miliona lea. Ele se 5 miliona e au fia e ma se tupe au pay taxi sa mone ai. Ele o la vea ai na o le ale tupe na remittance o le tupe al watu ya i matou ni fafo. Ta tauni fa malam lama na i mea ia. Ina ia nofo ma le fia le tangata o i fafo. Ele ngata o lau tupe lafo le tau ainga. O lau sao e ke pay tax ai i le atunu ule na. A o ola ina fai mea alofa Amerika ia Samoa.
Ngai ai lau contribution. O le ale contribution. You're paying tax to this country. Whapena foi au toi New Zealand. Whapena foi au toi Australia. Ewe. Lo wola fia nai le tunu le nei. Eisia. Te le lau tupe le to tonu le tunu e a fua maila. I lau social security. Te le lau sao. Le ngata o le sao le tax. Lau sao foi o le tupe tu o le teimi te umai te whenga luanga e o mai tausanga. Te o lai. Ewe. O le fia nga sili le nga. E le ngata la o le pay tax le tunu nei. A o ina whai mea lofa le tunu ia Samoa. Po whea lava. Ala la toi masia te alu man mautinoa. Ala toi masia te tamai contribution. Pe te le pele titi. Mea mautinoa. Loia. Ale nofo la le Samoa le whaia le maumanga le ise me whaia ana le whai upum whai tala. O le ala tūlanga o tātou ia. O le ala tūlanga o iei tātou ia. Ia o na. E le ngata o le lafo atu tupe. Titi pe tele lafo atu le metu te mana na o mai o tātou ainga i Samoa. Ai pay tax fo ia tu nuu nei. O lo nofo ai. So fia la ia tātou le diaspora, fia tātou le nea ta ape o ese mai Samoa. Tātou te le i o mai tātou te tāwhawhao Vale. Tātou mai tātou sa ili Manuia. Manuia ai i lātou o lo whamuri mai. Ewe. Manuia ai sau le diaspora e su e atu me manuia ai le remnant. Le remnant. O le tangata whaamuli mai i o no whanua. Ioe, e moni. To a tele au no nofo i mentions i Samoa. Ai tu telo, e sa ili a le me manuia le tangata ia. Pei tai tātou i whafo, e lafo ma le tātou le loa, e manuia i Samoa atoa. E manuia i le tangata mau mea, e manuia i le tangata le eise mea. Isi au se lautala, isi au lua se lautala, o lo lafo i Samoa. Eisia, leanga o le moe maua lunga o lau tupe na e lafo i Samoa i loa inga, o lo fa moe fu le CTI, le economy o le tātou o tunu. Ia, vanga, na o le tāua na o le tātou. E le si mea lea e pangatia i tātou le temine. O fifia leo o le aso nei o le aso le ma te Talanoa i ma le Failautusi po le Tusi o le tātou ainga whaile Tuilaepa i nei le Pacific Time, nei i California, ia o le tūlara na tolu e lima i Samoa. Ma o le mawhilo inga. O ta whaanoa lava i mo meo le wheo inga le wheo iai. Le o atu sawa i o mai i tūmua le mumu ma le lanmoana. Na ale whaitu au Talanoa te mine i lanu ia. Ai peu alanu Talanoa i lanu. O matamata pea ma o matamata pea. Ua whaita winai. E le whaititia le tau whaavalea ma le tau whaaleanga Samoa. I mea o roadshow o lo alu nei. Lea la utanga o tu atu lunga le roadshow. Ma lie. O le au le maua tuina le ata. Ai ia e whaafonga i le leo. Se ki e lunga le tatu. Whaamune mole ai ti. Le la utu atu e le maua le ata. Ai na o si ufafonga. Na e whaafonga to toala ia le Samoa. O le roadshow le ale HRPP i le fio anga o a maile ananafi. Ia mo Talanoa fu i se teimi o le aso i le maftanga i le roadshow i le nuu leo ai fu i le nuu le tal pito mai o a maile le nei le roadshow le aso. O ai. Ti avea. Lea la olo i le HRPP le teimi nei o ananafi i a maile o nei ti avea. Usi maile o whafafonga. Se i o avea oe i le malie o la alesia te tuina tulunga. Ai taua o latu si ufafonga. Ma e ma taituina winga o upu matala. Tau te o foi mata ofi.
se ia mawhai o na lelei se analysis, tātou te whaia e a ngai I tua I ngā roadshow ia. E lelei a whai e tele o mafuta mai Samoa, a tātou nei no nofo mafuta mai whafo. E lei tātou malama lama, ma mata I tū mea nei, aisea, e lea o ngā na tai palaloa me ia lau whafonga, ma lau whalongo. E te tau na o uina I tātou, mō tātou wala au ai fo I o tātou ainga I Samoa. A whai e leo whalongo longo o tātou ainga I Samoa I menei, e te tau o na marama lama, ma o uina lelei. O le me sili o na whaingata, lea lava ua wa ai si tangata ia, o te le lopa lan mele whataringa turi ai. Ioe, a o lea lava e tari tonu I pelo. Ioe, pe pelo le sivaenga, pe pelo le sivaenga, pe pelo, ma mai le sivaenga, lau pe pelo le sivaenga. Male le loa e le sivaenga, e sili mosa I la tau le meo le talapelo, male pe pelo tau whaaleanga le tuam tau tia. Pero inga le ma mai le nafi, le la ave e se uma le si maungasu mai le amatanga, mo meo le ava ma me uma whapena. E la tatu o saoa, ina ua amata e Tuilaepa, le Taitai o le vaenga whau whai, ia le tau talanga, ai usi lau whaafafonga. Ke ma tau whaalelei, ia o na whai e tu, leo si tatu tala. Ia, mo le teminei, si mera whaafonga. Tamaita'i, le simu, mo mia tatu nei, le sile mapuanga matu saban ban mai. E na ia whamalmalama tau. Ia, le lei Samoa, e tau tele I amataina. Lea o le upu lea u whaonga, o le mātou sa vali mai. O le mea mautinoa, lea wo ese ma le latu tala fu ilen whai mai. E ala no mātou o nuu mawhioanga, o le mana o mia, ua vala au mai ia whioanga ia I mātou. Wai tasi lea pe pelo mātou wina, ia mātou pea winga o upu matala. O le so, o mana nafi, I le whiro inga lea, o le upu le whaonga, io e whamali atu o mātou so vale o mātou sa vali mai. Le se vala ulia. Ioe, winga nga vala au mai tai pe ala o le mea le, anga iai ia le fast. E longo mai ma whailoa o ala o mea. Ai so ia le o main whai mai, e le o mātou ke le, e ala no mātou mo te sava vali. Ona ua vala au mai ia le whioanga ia po o le tumalo. Tō muri pe pelo, ma le tau whaavalea, e usi rau whaafonga. Upu e langalanga e tatu nei. E mo moana Faafetai ia kono. Upu te ia lai tātou I le launga Polo. E le kalesi e Filipi. Ia o mea whapope. Sao te ia le fontanga, surumtanga leo mal vikaria. E le sa. Ma launga I fwoi leo o le sikiako. E le kusia kamale o Paulo. E le kalesi e Roma. Pe fia kele lau no fua ki a kongo e launga ia Paulo. Ia, tasi le mea Samoa o tatu wanga I le vaenga lea. Tasi le downfall o le Taitai lea, io e sa whai. Tasi le downfall lea ia mai le, o sea, ua le lava le pale mia whai ma Taitai o le malo, ai a apa lava I ngā luenga whaafai whi au. Ioe, a tautala mai ma Talanoa mai Tuilaepa o ia, ioe, e mulinga whai whi au. E o ai whai whi au, ua maua tusi whailonga PhDs ma tuena tuna whape. E maulalo oma I le wa ai a Tuilaepa. E le leila tatou tilo I mea ia. Ina ia o tau mauti no ai. O lea le downfall le Talanoa so iai. Tasi le vaenga o le downfall o lea. Ua le ngata I le pali, pe a whina ngaro ma lie lava ia le pali mia whai Taitai o Samoa. E toi a apa foi o ia o le whaiwhi au o whaiwhi au. E toi a apa foi o ia o le whai e sili atu le whai aonga, e sili atu I le lo ia, e sili atu I lo le insinia. Po lea lava le toi inga occupation, e manatu atu I le epa. E sili atu lo nei loa tangata whafonga. Ia, tu me pera whafonga. Al fe au la nga mai Paulo, le mai. Ia whanononga uma.
Mausu stai uma tangata uma whaipule sitili. O ngai le se pule pe ale mai le tua. O pule uma foi o whai nei. Pule uma mai le tua e o Saunia kula fongo whai. O kula fongo uma le kua. Ma o le ke kula fongo o whai e whaipule. Wa sala lava lako. Ia, o ina tonu lem awala toi se upu. On le uma on tofi lautu to sui. Il venga pano taguai. A o koe pau. Ia o manua mai fale. Saya yan tau si iai le patamala. Mai se o to ina lea na whapunga iai le mesa ngalko. Te lera whaina le o iei Talanoa e whafonga le leia iai. Whaongaer to ina le ngataina aparituspa ia whamatala ai tu la fono e refer ia la to. Eoi. E refer le meo tausia ma tausisia tu la fono. E manatu la Tuilaepa o le tausia tu la fono e whamanatu ia la. Lea la ua mai male upure ua mai o le manua mai fale. Na mafuai ona toe ave sea le tofi e ala I whamasinonga. Na pa ua le tofi lea la ua tua ia lea. Le vaenga sa iai le toe ina ia tafua malue lue. O tafua malue lue. Ioe, e mua iai le tamā o tafua malue lue to ina ia tafua kalolo. I le HRPP o tafua kalolo na whaavaea ia le HRPP mai la tau na whaavaea mai le HRPP nailo e mua atu nailo Tuilaepa. Le fuilana sau tafua malue lue le atali o tafua kalolo. Le ana na pa uai le ana whaile. Ona o whainga whaitu au o Tuilaepa. Mea na leina sa vale isia e le fia I a tafua malue lue. Na mafuai o na o I whamasinonga pa ua le ala ua mai tua ia le sui ia. Le ala utula I mai ia whanau mawaenga titi mai a tafua o le uso malue lue. E na te tau avea le tofi. Au le fo ia o mai lavaia e tau mawhai. E whaolo a taua le pito nuu lea, mai pito umawa le ipata pito I lalo. Ina ia toe tula I mai lo latu tofi. Usi mai pelau whafo. Ole ma moe ale lafi ma moe le iei ki ako. Masangi o nga vela ki kofision pa mangana. Ia, wale mawal ko inga le lokwa mangana. Lala le ua whatawain matu saban de nai. On ole tula nei. Le mwhai on matu tu loa. Sa moe ta ua upu. E ta ua upu I lau whaafonga. Nanga atatu le analysinga mea. E pasi fo I lai lau whaalongo. Lea ua nofo Tuilaepa ma tō lau le loto whaamangalo ioe o tafua malulue. Mafuai le toi o I le whamasinonga. O iei se loto whaamangalo ia Tuilaepa. O ta oto ma tangia ma iei se loto whaamangalo ia Tuilaepa. E afuai o na toi e tau mawhai e langa mea. O lea le loto whaamangalo le Talanoa iei Tuilaepa I le vaisua lea. Se I tangoe a mai sau whaamtalanga pe a whai o lea ua Talanoa Tuilaepa ma le a fuai ona toi foi I a maile se I toi la langa ma faufaunga ma tangata o lea fioanga e leanga ma lue e le aiso na loto whaamangalo. Ai ana ia. O le hare tūlanga o iei na ia malana mele whai I le teminei o whea o ta o toi le loto whaamangalo. Whafong mai. Ni mata upum le matu I loa sol tu la fono. Kwa kelea le tulanga whale tonu le uiai tatu malo. Mai mako kele toe ta utua. Ana auto
malmalama. O le tulanga fo il tātou vaianga whauwhai. E le mwhai ana mātou nofnofo. E langa te taua o na mātou tautala. I la me tonu e tūsai ona tofia i mātou. Maule wha le kalesia. Wha kersiano. Tofingo man mai le tua. Ia. Si tatu Mai- ia si tatu asi isi fasi upulena tau talam ni Tuilaepa. La lo fina ngalo o tan fai tau tu spaia. Nanga tasi le me ke challenging la ele o se fai fi au, mai le o fu ise poto far tu spaia. Ai o ke fi challenge me ia. O tai uma mai le atua. Le ala le fai tau ia oil mele. A faila sa o le upulea ma le fa ai Tuilaepa i le upulea o tai uma mai le atu. A vai ma sani ana o challenging ale mele. Toe sila po le ale winga o le va ai tu stala na tu sia le upulea. Le ale taimi o le ale taimi na tu sia tu stala ai se a foi. Why, when, where and how. La le fa mana tu o tai uma ai sanga fina wala ya pe fa pe e loa o fia me o tai na to fia le tu. Mai file e sen matanga o fia me ia. Langa le ma fai un tato o tele noa i mea ia te tau o e manino, te tau no malam la mai. Vai e ngana e tau tala ia so uma i upu ia. Na tau tala foi a o iai le tofi. E fair no forma, e refer ia te ia, o ia o le tai o Samoa, e te tau na wha alongo, ma va ai, e mausi tai uma i tangata Samoa, o na noforo le mwha o ngasi fasi upu lea. O tai uma mai o fea nei o ieli tai uma o le tala le tuspai. O fea. O fea o ta otoi. Le lava la a faila o tai le lava la o tofi me le tofi me a le lava fina woti to e vese tai in faile tu. O fea. E o ngana i mea ia. E o ngana i mea ia. Ioi. E le ma faina tato wo fa sama noa i etu inga tuna. Le lelo tato wo i upu na ngana. Eoi. Ea o ina ai tato ma mala malama le le. E le mfaina tato langa o le ala sa wa le si putalinga alu le si putalinga e au noa ma le tato va ai to toa iai. Eo. O tai uma mai le atua. O le ale va ai le tu stalan tu sia le me le tu spaia. O tato wo iai masa ili po fea tonu o le ale taimi ai se ana fai etala. A fai la o le mele. Ta taula na talia Tuilaepa. Ua umalo na taimi. O le taimi o le tai tō fia i le atua. Ai le ai. Ai sea, le anga fai le o talia le upu lea o lea. O tai uma mai le atua. Tato wo, tato wharono. O mene o le ala whai whai ngai panota. O le unga ua mai. O le unga na mai le tua. O le tonu fo i mua. Tal tonu nga wha ko i inga. O le tonu mai le tua. O le ala le tonu le na mai. Lua su lima le jaki pi. Lua su wha le fast. Ia marko o lua. E le lore me tuai. Kuko. Ia se whautala sa. Se whautala. O le tau o si a tato mere tam whai atuni. E whautala i le mea leo whai me. O le ale tonu mai le atua. Leo tam whai. O i tonu le atua e Talanoa mai ia na mea valea. Ma ana whaunga na whai. A whai o e whawhongwhong mena o Polokalame. E te sila fia na alu na whai se pālota fia me. E te sila fia e whai le whai ngā pālota o whea o tū wai fia me. Te whai me ngā sau tali pia Faapea. E te sila fia le li o lela o vatua Faataitai inga. E te sila fia le li le tamo e mani sanga ngā lua. Maulolo tā vita. E te sila fia na tamo e fo ilea. Na tamo e ilea so iwa. Io e na alu I lalo o le wha malu lea. Na alu I lalo o le wha malu o le tau pipi a e alu wha tuto atasi. E alu ar tuto atasi ai. O le tuto atasi a le he ro pipi manino. E le I alu tele noa Faapea le mea alu o le tuto atasi atu mai alu le fas. E ai se mea Faapea na atasi.
E au fa vale aina le tatou atunu'u i whaapunga. Ia vailan fai mai o le mea mai le atua, o le tali a le atua through the people of Samoa. Ma le latou vote na fai. Se whahuta la ila matau tia o le mea ia, mai. Se pepelo sole ina atele, lua se fulu ma le wha ia le fast, lua se fulu ma le lima latou ma sui le ilonga po feme tuai. E sao, e whapena langa na tūto a tasi ia le ua whai masui pan mea tuala. E le i mautinoa, e le ilo e alu atu ale tūto a tasi, o le tūto a tasi ai, tūto a tasi atu ale le lopa e HRPP, o le tūto a tasi a maulolo tā vita, na alu e tūto a tasi lalo le wha malu o le HRPP. Manino le lei. E wha ape nā foila i afia me. Na nofo afia me le ai, se vaenga e alu iai, ina ua le se pa lota alo nei tu malo. Ala sila fia uma le atunu. Sila fia uma e Samoa, o fia me, e i le vaenga. E le la se mea la mai matau, mwhapea mai, e lua la tau na tuto, la un tuto tasi. Ma au mai e lo o la tau na malo i le lua se fun ma le lima. I le lua se fun ma fa, ma tuto a tasi e tōrua. Fauta e mi longa upu. Le ala u talanoa le me tau o le fai mai o taitai uma mai le atua. Hai vali mimi longa le. Matua le pa le ni sa o i le mea. E pepelo mai a e ngā muleanga pepelo a pepelo. E Faapea Tuilaepa ia o Samoa ato e Vale tang Samoa. Le e fai tau atu ni Amerika pepelo. Usi mai pelo fafonga. Au le whawale e ina lau whafongang Samoa usi mai. Alona winga, o sina ngalo na le tua na mai. Awa makalo nga whai ngā yoi nga whalta ngā. La sa whafonga, o le fina ngalo leo le atua. E maha lola tau, i le lusu lima. Mai le te leo to songa. E o tatu wa nofo tangata ma whalo ma toso mai le atua i le me manatu i le tangata. O te ofo ia Samoa sole. O te ofo ia Samoa e Vale umi i tu inga manatu Faapea. Nofo tangata ma toso mai le atua i le mea ua manatu i le tangata. Leo te whai atu. Na o se atua sa whai mai e tango atu Tuilaepa toso mai Faapea mai le atua. Sole. O le a e whaalongo atua e te pepelo e whai a. O nai te lo le leia fia me e o ia la uli malatu o lai o le vaenga le fast. La e tau ma whai a whavalea koe mau. O a una whai a oe. E te whaalongo pe ana o se atua e sa whai mai. Pe ana o se atua e sa whai mai fea ngai ma tatu tau whaavalea, ma tatu tau whaaleanga. E leia lusi mai peo le whaafonga. Le la ua whale tonuai le tatu vāna whauwhai. Tau sanga te salama lua. Malo le chapipi, se menfenga malo, mai le spalmia le chapipi. Ale vāna whauwhai. Ale lua ile na whenga malo le to sanga tas. Ele Afiafi salau Manuia. Saya ia tawa. Saya tawa tengah malo temilena. Ia tuevi. Lai le masui mai Talman. Elona swafa tawa. Saya foi ia tuatua. Matauia na tawina taua. Ona matuto lele al fenga malo. Ato e ui lunga foi o ne ame o le fituiai wala lunga o famsnonga. On te to waile al fenga malo le nei. O le tule mai tu Polokalame o le tolwai na fenga malo. Ako luaso umal valulua. Ai ko kula foi le chapipi te tai le fiona ato filau mel valua lela tu malo ya ta tu vai i fainga palota se kauma ya ka sanga me wa mafua no ta ole tu le
ona le sa I malo ai ia lo to sui ia le fenga le tu ya tua o le la el mato go mai na ona to e fa manat o le tu malo le o le tu malo tu mau le chapipi na le wela mato te tal sanga inai ia lango le tina le wa fatuina mangal kasi ko sui wa to adene ai wo to tua sui inga malo ele se miki le mere mato faia ele se miki ho le fai le na tupu mo o opu Faapea history repeats itself. Alfa punga fatus paia o mea tupu tupu fo. Alfa punga falenga no o laso malfilinga o laso fo e malmata inatila. Ele o se mikila le afuanga al matu mai. O le tele le amano. Ai fa lang me elekso soni mai le tua. Matu tele to wat o atina e tele ia fua mo le tu malo le nei o le akinga e mo atua mai le sai tafia ele ai se poko o lo tu le mai sfenga malo tafia me nei langa natural e tupu langa o nei o le sili le tu lata ya America Samoa o le fai ko ala nei o le ufafo ma le ufala e tupu pele ia le tatou tumalo ma te tau fai ia le tatou malai malile e tau foi on fa mai le wafu na ia fufuanga mo le wafu e tau na fa le wafu e avea ma awala putsino tau ngofie ile si luas futa usanga umana a o tupu pele te mai mo Samoa o ia mo mai kalo Samoa to tuila o ia asawai saukasi mo ia ro poi ona ia tau lai ba mo le anga ia tu lumana ai mo tau ngata suau o nei tau na ona tau lai ba mo lumana e sa uta ua fa fenga tonu tatou ma leone e ia te mi fa wai le wa fa toa mo tatou fa ma fa fo i America Samoa fio mai ona fengofia ilea na ilo le ratu te mile nei ka milo le kuka makau mia se yo il fatto si un moto ka milo il foi ngari foi le le wafu tutuila a failo le wafu le fengofia na no so tuai ngatai to foi mai lo no wingan fai na ausia malanga ila loi fole lua tula mal tulanga na tau ona iai ilanga ia tulumna lono winga e fai la tau pele ai e ka ko fo ia kwa ko fa mo meia ia le wafu fa pe fo i male male lono winga e le tei e avea i nei e pe fo o tato i pia e fa tele iai mo me o falten malo e fa tu nei ona ongai fa na tula mo meo o le fatino ino whainga business le va malo tele rua ma mau ke le pia e ma mau ke le fo ia whaleolo o lono winga ia ngai ia tua ona te va me atu le sau ito e fo ia fa pena fo e male tu matu i maa va me atu le mai nei e lo le tau o e whaleolo to e tani mai whaingo fie fo e ona so te atu le wala lea ele fa si watu lunga ole marifa le tu la te sa so tai lole ia fangaloa lunga fengo fi fo mala mai fangaloa i la u fengo fi no to ia fa tale wala le e lo tu ti ve lo tu lo ia fa o tu i lo ele lo tu pitole la tamai o fangaloa e kele fuanga le tu malole nei ai fa alangolango me ia
i le malo, e le se steimi e tau tato malo ai. Kau kaku malo i whainga palo tole nei. Te a whai to e tu malo ona sota i ai, e ona tu saita tu palota, ona tu ule le tua, o le taimina na, le taimina o le tua, na te au mai ai, i le whai unga me umanei, le tatu te whananga lango iai. I o le matutala lea, nei te iwa umi, ai le leo na lafatu i a le amanoa, moni fasiri, ona matu wha mara mana mai natu lea, ona le vaenga le la, ua makua kere ngau le whenum ia i le la olo iai, ma le malosi o le mea lea o le tau whaase. Lea ua Ia, na o tō whaafonga ia. Le plan ar ka maroa lea o lo tam whai. O lea le plan atua, e le ngata na whai, 4 miliona la i le wafura ti avea. Matua o ki a ko le aise mea aise. Se o i le te miluma whai mai le anga le tau whea ngai, o mana whai fia tau sanga taruin whai lauaf. Le aise va ai o ma te mine o tau ai. Ai fia le tupe la tinu la ngoto le na wafu. Eoi, tu Talanoa ia ina le se i taulai fo se pau pau na se me taulai. Ale lava la mai e sufi fina ngalo o le ai tu malo. O te ofo fo i le tu malo. O mutua i o ofo i le tu inga i tu malo sole. Na mai le fai mai o le natural, o a me natural. Ele natural se meo se tutu ni fale infrastructure. Le kalangoa le infrastructure, ma mea tu mai hotel se tutu wai e build e modernize le pata taipe Hawaii. Eoi, ele se mea natural la. Ele natural le mea na, o le natural le fua ma le ati na e o fua le ele, ma mea le tam whai ei le vaenga le taimiri nei. Mea ngai natural. O isi mea fe i lafi uma mea pe le tura i mai. E iei le social development, anyway, ta ua le social development, ale economics development, po le infrastructure, o mea na lea lea la ua nofo ma fai mai e fai le i whaatonu, o ai e whaatonu ai tutu i le fai se wafu le one. Vai le mea i mafau faunga o tangata fau alunga. O ai i e whaatonu e fai i le wafu i, na te whaatonua tutu i le fai se wafu tutu i la. Vai mo le oso e tosa pe le malo e faia le var malo. E nate le faia me tu la e fanga. Ya le la fai foi lan tatu tiro e le mafua anga e yai mafua fonga onisi le mena le na fau le mleva le ti avea. Mleva le ti avea le wafu ti avea fia tau sanga taru fai le wafu le. Le ai ma se pa ua Samoa mo ai ngoto 4 miliona. A o lea na i whamtala, o lea whaina o le wafule, e leanga e sau le taima mai le one, o le mlaiva alele, o le matamatangi, o le savili le mele tarfi, o lea leo le leia, mo le safety aia, e lea o ngā i le wafule, lea o ngā i mlaiva alele, a le lo le leia samu. A e lea tau whaavalea pēa, ma tau whaavalea pēa, a le winga la leo tatu Polokalame. Ioe. E analyse le Talanoa le Talanoa mai, ia malama tangata, e le mawhaina tupu mai le toe songi le avale oti, i lea, e le toe o i sa whainga malo, e sia tumu le pepelo ma le tau whavalea. Mai e alua ai o a il muri, tusi le 5 le vaanga la, e le toe, e oe. O lea lava e tau langi o la tou o le malo e toe fo i mai o mea uma i e toe fai. La mina le fai ele wafu le temi le luas futa usanga. O le fasilitele lea. La mina le fai ele wafu le ia uma matau eni va te tele. O la mera fai nila vale le se va au tau le. Vai ese common sense. Le upo e masani tau talai le. So le vale uma vale o sa vai. Oi. Ele vale uma fau fale wafu le fia tau sanga sei tango e tu manu ipe fia tau sanga u talun fale wafu le. O leva. Le ai ma se pa u e tasi Samoa na mau ai na o mea alu. Na o mea ngau.
Le foi la ua fai le wafu le. O le malai vale le. E sa o le lei. O le matangi e whea ngai ma matangi. O le ale wa ia ila tu e paila te whea ngai ma lea. Le non na te ta o se teimi men fa le tonu ele wafu lea. E sau le au ma o mai le one ma papau ai e le tala whea ngai. Tu sa le e alan sau le matangi o i e tau ai le matangi e whea ngai ma le matangi e whea ngai ma Samoa. E le se no fuanga le leila mo se malai valele. E le o se no fuanga le lei mo se wafu. Ana le leile wafu. Wafia ni meli watawa i le wafu lea talu ona uma ona fai. Hava i le tia i eitu pe Samoa. Tu sa le o mai sa o artatu watunu tia i ana tupe i le o ngasami o ti eve. Pe atu e whamatala inisi upu. O mai sa o ale malo Samoa wha ma ngoto i le ngatai whale o ti avea tupe ale atunu. Le Fetalaiga o mai Tia'i i lau whanua o ti avea le malai va'alele. Ia le leo tauwhi. A le ae o taulangi whai mai pe aisea le mea tauwhi ai. Aisea le mea tauwhi ai. Aisea o mea e whau o hata mea whengai. Lo le leia tutuila o le territorio Amerika. O mea e whau o tau whai e la lata i le territory. E mwhaina tupu ma whauwhaunga. E mwhaina o tatu manatu o mea saina i e tau mwhai i a whailoa i ma whea ngai ma le territorio Amerika o le atu nuu o le tau mawhai i e saina e le petia i o latu umia le pule o le lalolangi in 2049. E a toa i ai le latu se lau tau sanga. Ma o i nasa uetua i ngā mentality le, o le mentality, ta pena, long-term preparation. E a fua mai na e a fua. E sautu i ngā mawhauwhaunga wha komenisi na o le tapena i teimi umi. E tapena ai. Hewa i lewa pā e whainga pālo tale taunu. E lewa lea i a tangata na e lewa lea lea tua le whai loa le leia. Mua ta tau o na sui le whainga malo. Si ave ese mea ia ua whau mai. E Fasa le Vale. Ai e te misa oi. Ai oi. Ai whalongolongo le leia i mea ia. Hao le matanga. So le lei manisi o lea gathering na whai. Lei manisi o lea mea na whai, le roadshow le na whai. Ai oi. Lea tui te ape o le lotu fo le launga na whai au no foa o Fasa le nisi no foai. O ata ia. O ata va ia Samoa. O mea tinga lava o nei loa. O lea ua tofi mai e lea tua taitai e whaim taitai. O la leo ngai ngana i upu o taitai uma mai lea tua. A o le mwhailan whaalolongia le taitai ua uma na tofi lea tua through the people of Samoa. O le mwhai. Ea. Mori maua oi Samoa, le mele te fie tu inga mele, nei lolo no foma mai o mai. Ai le lava. Le tatou whaalongo longo ma lau whaafofonga, ma tatou whaalongo whaatasi ai. Ine te o te tele atu ina, ia ai le tusa, a le leile tatou whaalongo whaatasi. O no tatou te tonu whaatasi ala ia lea, i le tūlanga ma mea o loo iai. Uti mena whafo. On tau si le fia, o ke mkwa ofo pe a koe kerkongu sesi. I sesi foi folfolanga, le uka o kom le angwango folfolanga. E le mwhail whaatino. Ma Ia se whaalongo rai. E makua ofo pe atu e taritonu sesi i le fast ma na folfolanga. Lea. Oi ai le ofo tangata le pepelo martau whawalea. E ofo i folfolanga o lea ua mai ina Taunu'u. Ai le ofo le mau pepelo i e folfolo mai ni te mine. Ua laki le toe tūlai mai. Mai Samoa ai au tatuanga o le sa anong mele fio anga lea. Le leili tō wata mamai. Le leili tō wata mamai au lava ni tō iaise ava noa i le meo lea o le fili e elipea. E elipea ina ia toe maua se ava no se fauta ia. Ua le fai ina fai ngofi.
Na mai le fai te tala pepelo ele me mo te fai ele ni roadshow. E ala na mato wo inu itua. Ona ole vala au mai o fio anga mai tu malo. Wane. Lele to mua e wha lalo mali lie o matu savali vali mai ole. Le ala mele tau mai. Na mai lola i le wha matala le fo i vaenga ma le lato wo itua. Ne i o tau pe mai o matu le sa. Wala. Wha tai sa o la. Eoe, i le fast. Mana strategies. Eoe. Ranga leilo le senga o mafaufaunga. Eoe, se al meta o le poto whawhale aonga. Se meta o le ata mai whale atua. Na whai ai strategies o manawa ia. Ia na to i lalo popo i lawangai. Sau mai whea ia strategies ia nga manu maloi. Me whale atua. E whiura wari ia toi whi eli i whiala tu foe. E le toi o, e le toi so mai, au so e le toi songi le avale oti. Eoe. E le toi o, le mele. I te tari tonu, i le whainga pālota. E alai nau ngani le tatu Polokalame ma le Fasa le Vale e Taunu'u. La vani nei no fo se lua pe tasi pe lua. Ia se kiua ai le malofo. Uma. O le suia o tula fono wha vai ma tula fono i le lua vai tolu. Tari tonu e whaia fo i le atua sisi awala e ma whai ai o na vesea i le tula fono e tolu o pasia ma le ano o tula fono no whaatutu i e ma popo mai ma le manatu lava e le toi to i lalo. Le leo toi fe eli nei. Le winga leo toi fe eli. Leo whataitai mena whai e fast. Eoe. Faataitai saoa ai mumusu e tau le lato faataitai o le roadshow. Le ala le tau o le mele. Se road ala pe atu pe lala le me tau e. Pia, ale tau se roadshow fa nga se car show o ta vale la moria lato fa e lato show. Tali ai fesilim fa malama i tu malo fa malama i lea. O a pa o tu fa malama o ila le atu. Leva na lai Samoa. Eoe. Wala ai si pa o te o fa manam. Le mena le no fi tau te analyzing right from the beginning. Fa longo le i saunoanga. Ono tatu le mea o tau fa vale a tele. Usi fa fonga. Wo manatu le komai ia la foatu pe yen siri sosonet foi la tone matu savani mai e fa mamlama ni so vai mo fi mamlama mai e tato no dei Manuia tato Fetalaiga. Malo fatai. O le aua malelele tai o le vai fai. Saloe Vale pakangi. Ko kelele fai kau newspaper. Ko kelele ngal le kiua Faafetai le kako vai. E mo so oi le televise ma so oi me uma ia. Pe o televise le ala leo le ale. Pumongi ale o ma ko fai afai ai ko mai ni tangalela. Eu sou uma sa o para dia. Wali lua ko oi para dia ni peni ni. Ese le kala olo ese le ya ele amaya la ngal peni ni. Ko kele Faapea ko na kaya ingan ni. Ele kaya ingan ai kapu andi ane ma dia de kaya kako mai se kako fasu fi amai nga mako ese foi le mako pikola au mako yang ngofa kunget da ko mulai fa Faafetai ingan Vale Pawale kala ko inga mako ni te pawale me le Vale no kiri fa ka uma ko ani ko ni pidi o ani me dua pas kaya kako vai fa ko fai sa ku lai mai lang le ala ka ko makama de unga le la o ye de unga le la o ye pumong ia ile go pe pen kwata ka ko le si dua ka sanga le mga ai ka kia mai o le wa be ma pule o le mako ngi o ke au ai sa fola ko le opa ya apa ko le pule le idioma le ko ka mai le au fasala la upuaya la
Lima kausanga ngofo inga. Lima usai midionga kausanga. Lima mai. Ole lai, ole mako komiki le mapi la ngofa ngasi. Ko ongo ko le ule jai. Ai ko ongo nga. E fu ima me sui kama ika. Ole lai fai lau kala. Te ang kala ngoa. Lima ko kala le fai. Ya. Ka ko go. Ole wa mai ni le ala fu le vai nga fai le wa po aya ku mai. E pa wa kala ma ko ni ko ngi. Ka ko go ko ke mi dai. Wa di fale aku ongo ku mai. A leo ko malam ngi le ku. Be ai da ka ina se ya. Be ala ma ko fa pia. Ka ko lo ide ku. Le ala le ang manga oi. Ka ko ki ama ka me ide ku. Ole ku. Kai fo la wa le ku ya la uma. Ya. O ele ya la kala mo na ole ku e pule. E au le ku e vai. Au le ku ya ka ko. Au le ku. Au lo ke mi fa ko ila nga mi ko. Ya ila le ko ya ila si ko pa wa ni ma. Ai nga ma ko fa pia. Ya. Ba wa le me le ni ko ngi ya ma ko. Ko kingwa. Onga ma ko wa li difai ale ala ko malama ma ko mai le fongo le fa kuling. Ma ko mai ka kingwa ko. Wali kau ya ele ngokia le mako uso wa makai o fo ile la ngonga fa ngongo fa le ni na wa ku ya udah fa le ya ba ku ke pa makai malo ke pa wire fa le ngo fa makai le fa ungo ngai fa ile le mako mali ka le sko ma sama ko awai ko ku muli la ia fa mai yo ko pongia ai fa mai ya ki ka ngo fa ku le mako o ye fi adu paro các cổ phiếu ban và mấy giá quá lớn thì đặt không ngay để cầu cua nếu ông mấy ngầu coi phá uy của bộ cái ý là gì ngầu sao ai ông mua cái này mua cái của và các công ty bộ coi phá uy để lại ông mấy đấy số để ông mấy phải xem mà ya kia ông lại nên là ngô ngang phá ngô ai uy rồi đấy bây giờ ông phá cái là phải buông là ngô ngang sẽ lốc phục gì yo ko kingoa o wele fai nga ma sembe na ko parsa fai ya mako wa fo ngale kumaro o le paro o la wa nga ya ka ai ya o ki wa ko mo wa ma yo wa sa o le fo le wa ko mo wa fa ma nga ko le ma o le winga la fa ma kala mo kala mo le mako kumaro o palo ya aku sisi de le ala wa pala mai ya ka o le ko fa ko ngi de Samoa mai Saunia de TV yo mo le ko ile pa e se le ngau ya ai ka ko fa moi me sili le sa ale fa Samoa la fio ngai de kai ka ya aku no fa ko aku de kumalo o le palo ka ya ka awa ulai o la ka lo le ko fa na lo lu ngai ya nga pa ia suyang ngok ngap ya pio sekali mo aku ngai le bilang farot lagi dia se kom mo bawa le nu ya ri pakam Samoa ngu nge wa mai ele ya se ala ma ngu nge le mo kasi ya kuai malai kawai le wala le an fia le pa mole no fioma ma lai fa fai i ka sangai ful finga ma ho mo mia ya mai so ngala ma lue so ma lua Tuilaepa e ma ko ke fa ka ni miliona lua se furu tausanga in business ai le se awara nga lua nu le wa mai le aole e tua oi ma le pā le pata o nuu na fia i le tsunami. Luas furtausanga le se awana ngā lue. Wa tele tatu te mea lu le matai le na tasile tangata ola le manga whangafa le matai le whaimpure nuu o le nuu. E te whaafonga i saunuanga. Te ofo sole. Wala le tua e tasile o te akono le karisia le pope o le whaiwhi au. O te akono ia taitea pe o le tangata o ina.
o vaenga I la au whenga ruenga. Lea lau fesili, Tuilaepa, se I whai se mātou a warangalu. Loa se whortau sanga, ele se a warangalu o lenu. Au le tau langi whe me tau talanga luenga e natural e ta tau o I le nei, se va ai le whapelenga o le tumalo. Au mātou toi fwoi mai o whatutu whare te tele langa e natural le mea lea, le infrastructure. Ngā luenga te tele le malo. Ai le natural. E develop. Eoi. O le mea natural o lona ele te tau o na tiae lona ele. Ia le lau fesili. Tuilaepa, loa se furu tau sanga I le se awara ngā lue o amai le. Faafetai tupu I to ngā mea. Au le tau langi, le tau tala o ngā luenga. Le leia mai mele le tatu whalongo longo le lei. E manino ai ia le tat lau whaafonga I msau whalongo. O afe mo mai ai. Ko Tuilaepa. E foi mako ko fatai ko se lau mako pension. Ale sau male ko se lau ia no ia ka ko feroi. Ia tasi la lea, ia tangata le malama I meo meo. E le I fola ina se toru se lau. Ala nea te whaafonga mai. O le fola na le li afualo e salele. O le fola na afualo salele le Taitai. O le tautua. A matou tu mai e toru se lau le pensione o le awhaia e whaalua o na ta. Ale o tua iai ia le vanga le fast. Le foi la tua ele to ina le malama o te le lopo fe whalongo iai. Ai matua levo o tau whaamtalatu. Ele se saunoanga na la urina whaia. Ele se saunoanga le na le fast na whaia o le saunoanga le na a le Taitai o le tautua. Le whionga ia a fualo salele. E foai e maua le toru se lau a le pensione ia ma le whaalua o na tala. Le lei ana manino o tatou Taunu'u langa matua Afiafi ar tau whaavalea le o sau temnei. So kanina ko ngayon yan na kung mamarusi. El consulado me muere ese consulado. Al consulado le na imayay. Al consulado le sa mato. There you go. Le ua e moa le atau le lua se lau la tau na latu tano ina papasia la tu. O le mea tau la tau le lua se lau. Le lava o latu a vea. Ale ana manino le fa. Ele iai se mea fa pena. La tele talanoa ina la tu tele pasia fo. Ale ua mai tam fai ti ai. Ina ua. La mena le pasia mfa tino ro a ono nofo mai. Hei. Se pe ali o tamaiti me fai ai. Ai usi mai pena fa fon. Fatati ai ne lalo. O tala tupe Faapea a fatali matou se unga mai le whamasonga. E alo kulo le unga whamasonga ua esel me ua lokwai. Ia matou eseloa e hotu lato ai folo el ka male kala kupele maku katanga. Ia solo I loiruka. E la sa matou tua iai le lusa lau tala. E le moli maua ntanga lo tupe. Siria maripirionga kala le tupe lae ua fufuela tu tonta tu maua. I'm afraid on tu ilunga le pensione le uselau. Ya tu sala a failol fengal na le usel tu ilunga il fast food tala meslau no sul uselau il fast food tala nasi. Al tau atoa 5 milion. Al consul milion al mele la il te milea. Si lola ilunga il fast food tala le al tangata e uselau wai. Ana maolole ole 5 milion na Faapea. Lano nga consul 5 milion ale la sa o fasalo baya. Il te mile na malo manatu. Ako me ila ko fingala ko pelo ale wo mo fa salo bai lo no wenga wo uma no so ye mo mona o tala tupe
E le foi lana o mai ai male. Ia, ua e whaafonga Samoa. O ani mō ai tue maua Samoa. Pau wale mele o manino i Samoa. I lona tau mawhai mai e tau wha manino lona vai vai. Lo umai Samoa tau wha valea. Na a mata mai a i le upu lena u Talanoa tua i lea. O tai uma mai le atua. Ai tango le whaavasenga. O whio ta o toile upu nai lona tari tonunga i lana whaitau i lana tuspaia. O whio ta o toile upu na. O isi o mā mea e tau mwhai e la lanu mai tua o le upu na. E whaamlava le upu na e whaamatala mai a i tātou. Pelo. Matua pepelo a pepelo. E lese pepelo anga Vale o le pepelo tau matau. E lese pepelo. Le lavo te whai atu. Eisa, ana Faapea e whaitau atu lana tuispaia ma malama lamai i lana upu lana whai mai ai o tai uma mai le atua. Le toe o intulang Faapea. A uai loa i Samoa le mea lea o le vai tele ma le tau whaavalea ma le tau whaaleanga. Le au tatu Talanoa sao, le au tatu Talanoa bisinisi, le au tatu Talanoa sao a i le mea ki mena ue lea whamule. Le ea. E le leile tatou anga i tonu i tūlanga ia. Langa i leanga le au mai matatu tari tonu ngō fiaina. Vai le aru atu le ia whai mai auani tōtou e tari tonu. E oa ele miliona len fesile le sto ina le ane. Me auto te tari tonu. Aua tō te toe tari tonu. E pepelo uma lava mea ia e tam whai mai. E si men whafo. E ele vanga munmuru tam whai e te vave e o iai. Te le aisi mau nonsense e Talanoa iai. Au te fia o ele vanga mulia. Lena o te ngia i Tuilaepa le Faafetai. O no tau tari tonu le Samoa. I le mea le tau mwhaitua tatou Polokalame. E le tatau ona toe tu mai Tuilaepa i se taitainga o Samoa. Mea moni. Au tau o i te langa tele le mau nonsense le e tu mele mele. O te fia o i tua ina ua whaamalama lama e le Faafetai lea. Le meta o le infrastructure ia ma le social development, ma le economics development. Ai ti ngā i nā Tuilaepa, ma so o na sau loa na tala, wa le loa e Tuilaepa le vā ma au whaingaluenga i ale tu. Le ngatalina, no nofo ti a kono au whaingaluenga ale tu, ai wha matala e Tuilaepa tu spaia. Ale no nofo au whaingaluenga ale tu, na whaia le tatalo le amtanga. Nā se wha ai e tatou Taunu'u i mea ia. Faafetai na tūla i mai e to i ngā whainga Faapea. Ai tō te mana na o atu te o lango e toi whai Maita'i o Samoa. E le o le mea ele na avese ele atua Maita'i o le atu. Fe, no nofo le leiti a kono peto tolu e peto wha. O Faafetai. O Ta'i o le Ekalisia Katoliko. Ai whai mele Saunia tu le pa wha matala mai ana tusipa ia so le. Wha matala le anga whai porkiki le tusipa ia whea ngai ma Faafetai. Ale tam whai Samoa ale tam whai sinang Samoa brainwash sinang Samoa e toi o atu e tai le atunu. Ala tai inga le la tato vai e o au na le atu na fesili le fia malam. Ai no fumo tengia. O le ala le mafau tato i e toi mafau e toi pa lota le tar pipi e toi tu le mai. O le polonga sa le loi i e toi Faafetai le atua wana la via i Samoa. E ala i le vaenga fau o tu le mai te vini. Lea ua tau mawhai e toi sa ili au pito, a pito se avanoa, se i toi papai ai eisea, se langa whainga tā, ia latu tu ngā tala, ma lea tu kominisi. E le whain, a tango e pu e men te whiwhi te Talanoa Faapea. A e sa ili u tala o saunuanga, e alua le tala Faapea mai,
Toi tu mai mana o fai a saina, fai mele. Toi ti fai mai, o mele mana o saina. Ai langa le an fai mai tan fale alupo. Yo. Wa uma no fai a saina. Au ne tu ua le wafu le. Isia. So these are two main projects for the communism, for the communist country. Yo. Pro ke le ai lua o le wafu man na valele. Ai se al me tu fa nganga I fa sanga mai tutuila. Territorial malo Amerika. Leo sa fai mai ole o ai na ia na te fa tonu ai malo tutuila e fai se wafu le one. E aula na pule ia tutuila. Te taun tatu ma fa fa mea ia. Le ala fai mai e fai le wafu I tia vea. Fai ma le wafu I io a voi te ile la to le va ata a milo to e lua I pango po fea lava mela ile wafu tutuila. E pule ia tutuila. Ne ai sana fe au e tasi. A fai ilang o lato pitono. I tia vea. Oi. Ma fa le tonu matoea mai lato no lato io ina. Le atu petele na ngoto I tia vea. Lan me oyai. E misi ato. Ai sa o e pua ale wafule. Ale uto e mai pe pelo tia vea. A mato te tutu mai. Mo te toi mai toi fa au pe ale faia e malo fo. E le va le fia me ma vainga Tuilaepa. Oi. E sili atu le ata mai fa le atua o le atua nai lo tau poto fa le a onga le nai mitai mai. E se fa I ivi ta linga sole. I ivi mata ti ngā te linga le tau langi e tau talanga luenga. Lea te fai atu. Ina ua whatia Samoa. Li liu role va ai e la wari ia. Tau ma fai e su e se me ina ua fai meia. Ua whaaleanga ina ele o Samoa. Ia wha te tele. O ilo ina sapo le tourism. E whatau ang vale. Ele marangatai whale o Samoa. Le la ua mai tau mwhai e pio ia hotels. Ina ia. Whato sina le tourist. Pio le landscaping o Samoa. Ina ia. Whato sina le tourist. Au mai se va lele ina ia. Whato sina le tourist. Wa ne le tourist. O fea ua wha ia le tourism. Ai e pua. Ele toe vale a umi le tato watu nu e muli toe ngā pepelo ia. O ane toe langa le ele. Te talo I le atua. Le taimi e Taunu'u atuai le tasi miliona. O ina. E ati na e whaatasi umai lava. O le tangata malosi. O le tangata vai. O le tangata feololo. E o e whaatasi ai lunga. O se miti matua mana ia. O le miti whaangiangi, whaamasima. Mana ia le tofu. A toi ngā miti la ia whaamtala mera ori ia. Toi sa ili se hawa noe mai e pepelo, ma saua ia Samoa. Isia, China, the communist is right behind these people, Samoa. Ahua ni I whaavaleina I tato. E alu le ngangana, e taia lava I uleo. Mātou te whai a saina, aua ni Faapea. Aua ni Faapea. Se atu o saina. E pule Samoa ia saina. Waila no fia pule le whai meila. Whaile wafu tia vea. Whaile wafu. Wa peo le ko vana o tutuila so le whai atu roa. Whaile so le tawhewhe so le. Hele whapena ina o na whaia mea whao malo. E mo I o le uso tō ofe. Aia, langa o le mea whianga. Se, au maisa tala tutuila pe mo I o la whai. Whai se me I whianga. Ai le va lea fo tutuila. Ai se, langa o le territorial America. E le so ona whai e tutuila se mea se ia pasia mai I le whare pa I le atunu nei o na whato a whatino leo mei tonu o territory. Ai le va lea le vai Amerika I le ngā ioinga saina le whai Pasifika. E le wha le tonu le va ai le atunu tele le nei I le ngā ioinga a saina le nā oro o tau mawhai e le na o Samoa a o le Pasifika atoa. Wai nana toe wha fo I ar tatu nā whanua ai oso atu
Yo ele va o ngā tai whale o Amerika, leo o ngā tai whale o Samoa. Nā le winga o nā mea. He leva lea yo ele whaata tau Amerika i le whea lua i ar kālako le whea lua i le Pasifika, male la lolangi atoa, male la tau 100-year plan. Ea, by 2049, o la tau pūlea le la lolangi atoa. Ea au le ma Amerika. So I fwera le tutu ai Amerika le la tu whea ngainga, ma le la tu whea ngai masaina. Aisea, e le sao I le la tu toea Amerika le tunu o laulangi, le whaatala olu, le whaatala tala, I le plan le asaina. O isi atunu uma laulangi, o I fo uma I asaina. E le ta taurana Valea, e le tatou atunu ma aua ne pu mo le va ai I mea. Aua ni whaavale aina, matu, aua ni toi ave isi avanoa. Tu sa foi pe sui le taitai. Se I longa e sui le mentality. Na, o le ale mentality. O le virus ngai a fia mole fia pule. Vai foi la ile seri urupo o nasa wai malanga tau nasa wai. Tau mal whaiaonga. O le whaiaonga, Tuilaepa. O lana tama onga lea. Le urupo lea iei lele mawhawhau I. Te tau o le taimi ua te tau o nala mai Samoa. Te loa le tangi o I mea lea. Isi vai sua lea. Ai o te sidi atu o lo whai le atu nuu atoa. O tangata. Nei loro tatou o ai a Faapea palu Fasa pasui me uma. Se I o te tali atu ia tisi na pati ave. Le a maisian le Faapea mai ia tisi na pati ave. Tuilaepa please, o te le whai atu e leanga tui. Ai malie, e ola fo I le tangata e whaatuatua I le atua. O le mea lea, ma naia le taulongolongo, ai moni ma le wha maoni. O le lotu sa tani, e au wala mai ai le tui, Manuia tele lo tiute. Ia, tisi na pati ave, ia atonu yo esa. Na matua I o I le loloto sa I linga tisi na pati. Mai o lea o le awhai atu le tatou Polokalame, o le tui. E le aise me tau o se tui o lo itua satani. Te le lopo feme tu te o mai a lena u tala atua le New World Order le tu te pipese mai ai. Au tatou o sa ili. Lena ele mau e tono tuspa ia le mea tangata ia mai e whaia le mea o secret societies ia. Tau te fiusa ili pau le upu nefa o ngā mai tono tuspa ia o lea. O le anti-Christ. O na tu urola iai ma theory o tangata. Le ala utatou I umai nefai me o le tui e satani. O te whamali atu sina pati ia te oe. A whapea o lofi na ngalo le nā. Sau whai iai ma oe ma lofi na ngalo. Ai lea ngā ono tatu whaasesei nai lo tatou atunu. Le o ngā tatu whaasei nai e le titi le tāpenanga ma le sa I linga le tatu Polokalame na fuai ona o leo tele atu melea o le o le tatu o tunu e whaitui. Le ai mase mea la vasa tani ioe. Le o iaitua le o taumwhai ioe se mawhawhaunga na. E se mawhawhaunga o ila tau e o maitu I ngā nangona whamole mole mo lo silafia sinapati. Ia, pi whapena, ai whauau tatu o lata le taimi mati Talanoa ai, ia male autustusi o le tatu vanga whai. Lava I fo ilo tau silafia, ia ma mea o lo tūlai mai le tatu malo I le taimi nei. Tumelo whauau pia. Lai ngā tupele ave whanau, po la tau whaale ato tol malo sultino, le foi lau leo kele mai ai. E la mal me o tupu, o le piliona le tupi. Ono nofo ma kakipi ia tupe maua. E le la o le o il piliona. E la o le fe au ka ia ilo malato fuanga le mas biliona. Ia a le o e sel fa mtalanga la ko keli. Folo mainga se me va pega ia la to te mori mau sa o to ia la to fasa la longa.
e ma'amoli mafoi na sa fa'asalau mai ona tu folfolanga ia la fokoe faisi folfolanga ai pau le mea lea matou te fa'asilasila atu o le talautupe o le tulafono lea tuti fa'afogafoga atu pe e fa'asalau mai talanoa le pili o fa'asoasoaina o tupe a o lo laiga pasia auga lē koe ka'ua lole o se pili ai ka'ulo le tulafono leia lusa lauafe lea lea na uma na matou fa'atalanoina e makua sa koe ngofo le ia le kapineta ona taofi ai le lea i fioanga e kupulo se me fa'apena molia loe matou tulafono la foi lau umanga maku fa'asalalauina inga Maria si vai sua le Samoa. Na te i le lua se lau afelea. Lea la ufa sanga mai loa ia le malofou. Lea ua vai atu. Lea ia tino mai ale mea. O le manatu le malofou. E lea o ngā na matusesi o le japipi e le fape o le ale a vea i tu malo. A o le manatu le malofou. Au mai se isi o le malo o lo tula i mai le teminei. E na te ia le polo keki lea. Langa le isa nga la toila tu awali te ia. Na o le fa le anga mea la vale me fai ma le Taunu'u ai de le leil pro. Ai le fa pe o le a le fa au va o te ma lauri pe pero fem o le la o vai atu. O le atu la i ale mea e sa o le mea. Le fu o le salauta la i la tu le atu toa e yai mana onga tu maurtino le fu apa in fai mai o le mea la tu na fatino o le mea la tu yo na pena le o te se fa uta ia. A o e whafonga mai la Polokalame mai. Tatou wata mamai ia. Eo e. A wane i tatou se e tia ngō fie i le pepelo, le tangata pepelo. Eo e. Tatou te pepelo uma, ai en me ta o le pepelo le ata. Eo e. Saua pei o le mea moi e se e tia ai lo tatou atunu. Eo e. A whafonga mai o e sa moa i talo sia. O whalongolong mai le tumalo lea. Eo e. Ma le mea lava tau o le tau whaasese, au le lava tusi le lima ma tusi le isi vaenga lea, e tau whaaleanga le isi vaenga. E au noa ma le loa, o le tutu atu i le afi. Eo e. Na le tau whaaleanga, tau whaavalea, le mea lea o lo whaitaminei, ma le latu sa vali le alu. Uma na pepelo le Taunu'u, e mātou te le se road show e ala na mātou o le vala au mai o fionga awane. Lele o toi whaalalo lalo ua sauli vale ma sa vali mai ina ia malamala o pa o toi whaamalamala ua malamala sa mo le tau whaavalea. Ewe, whaua whaafonga. ia la patai ai ia la to umane o mai pe kau whaonga ka whamka umar kau whaafefe e a fo ele o mai ai tu pe tu malone sulpat o le chapipi le no fotu ia vai pule le la wa longo iai a automana tua iai mele masanai ona moli tu la fa le matu moli al malo ile faio se mea piko sirio nga makabale se makwa mea makabale le lato nofo mtao fi fa tautoi no matu ali se pao ia e lato quale e se pao mele ole soli le toi ale me sirio nga le va koi male ole ka ofi makoi fa le ai ma se ava fatfata le ai ma se manga Ia, e le ia le tātou papai ai. Va ai lea lava, e le moe le meo lea. O le mea na whaia na amanu. Tā upe ia, upe le se uportusi. E vai e le moe lei. E langa la, esia, e ti ngā le meo lea. O le mea na fau. Lea na toi tau i lava. Mea tonu lava mea na. Lea foi la no nofu. E vai nei li sau whainga leo te mata te mine. Le toa tele uma le awali ia le nofu mai i. E fau atu, e le iai le tele o atina e na whatino ina e le ropipi.
Sa sau fa ye ofia me. Sa sau fa ye o lauli. Sa sau fa ye o olo. Sa sau fa yo na ye uma le atina ina o me ye le yo le Talanoa mai o men ele fa ye Tuilaepa na o ia. Yo. So le lelo tatu va ai to ai au ne I se ngo fie lau fa fong anga Samoa. Wa va ila le maua uma I ina o tatu Talanoa fa tasi ai ma e fa fofonga ma o fa longo ma tatu tam fa analyze le mea. Ja. O tatu rola le mea te tele o te tau tino atu. E iai tangata o le tumaloma fio anga lea sa iai te Taunu'u. E whai ale upu fo le o te no fot fua o ai. E iai ale lo matua iai le to ina. E le o valea le tau wha valea le na whai. Mai maninoa o tangata pe ofu ale ofu lan moana. E sui le palota I le aso le palota. Aisia, se langa manino le tau wha valea. Manino le lei. Lusi langa iai me tau ele I o tu ele tatu. Patricia. El Melan Fight. Malera mato vea ilo tu la fono mai lo le fai unga. Al po fa con mai el fam sino. Ia fa ko ma ko ile aso la malea. La so so. Tasila lea mea se le ua mai. O lenta tu lona au mai I lalo o le malo fou e whaatautou. Ai pule le vaenga le po le a le aso e whaataunu o e whaatautonga. Le ana whaanongono uma I le atunu. E le au mai e sa whai Faapea e whaatautou loa I le mea lea u whaiatu whaatautou. Le ai. O le feelinga. Io e a le vaenga na tu la iai le fonga Fetalai. Ma lo fangia le lato io e. O mai e whai le whaatautonga. Ai vai le te leo tala le o mai o le whaatonunga ia whai loa right away. Ja. Na o pepelo e maua I to tatu tanonga le whai. Semel whafo. Ele lau vai atu lo wa sau le fai unga al fam sino. Wa vai fol fam sino. Quale ia ma se mea e o kafi mako. Ele lau fa to elo mato. Ele lau kosi sila kul me mata. O fa ko alo io mato tonu il padre. Ala kule fa ko I lalo il fare ie. Ese ngari maka ngake ni Ta fiu whaalongo le pese. Na pese mai ai le toru whaalima masina taluai. Au mainga la sau tō. O le nganga o le atua pe a Faapea tātou te taritonu I le atua e maua I so se mea. E maua le atua I to tonu o le whalifono na o le whalifono. E le maua le atua I lalo le whali ie. Tasi lea mea te tau ono tātou wawa ai to toa iai. Leanga o le lava au mai le palu whaasapasui mai e la wari I le mea lea. E maua na o to tonu o le whalifono. E mamalu na o to tonu o le whalifono. E le iei se atua Fea lau iei whai mai le tua o le mea iei to tasi to lua man to lua. O fea le me whai mai o le tua e maua I nei e le maua sa tani le vaenga o le tua I nei e o e I la e fea so se mea iei le tua. A o le lava taulangi mai le mamalu e ta pena I to tonu. O lona winga o iei le tua I tonu o whalifono a le iei se. E te lo le me fuilea. O le tangata o le tua pe te sau fai e tonu o le whalita ele. Ai male tua ina. Fai me voi e te alui fo le manava o le ele se oli. Ai le tua ina. A le fai mai lona winga na whalfono sa moe maua le tua. Ele maua I whale I ele melena. Ane me siri lana leanga. Le iai o le tua I tonu o le whale I. Ai le maua le whalfono ai sea. Ko loku tangata I ale whatau tonu I. Le malino le lei asa moi mea na lato whaia a o tūla I mai e whai mataitai o le atunu. Mai le te to uru le palota. E le te I whaia ina I le palota. Na whaia ina ua. Ua loto I ai le atua. Ua talia I le atua. Talo sanga a Samoa. Se I sui le lato malo. Ua oi le atunu. Ua lai tangata o Samoa. Ilea. Le mele fia pu. E tango le lei e te whaafofonga I tau tala. I saunoanga Tuilaepa.
E pe ia o ia pule I tono o nu ia o ia la tu vanga. Te ia o e fai ungo tatu, na e fa fofonga la ia lea. I saunoanga Tuilaepa e a ngai I le au na ale atua. O tengi a sao e Tuilaepa. Hale no fa le nu sole. E matua I o taofo a ia to inga mea sole. A to inga tai la le mana o Samoa to e mai tai ia le nu sa wa Faapea le leo o upo o tala fai. E to e fiu e to e sisi o na tala fai ua I loa e Samoa tamamai. Ua I loa e Samoa le meo le ale pio pepelo tau valea. E oe. No forem fa ingoa isi tangata ia king pelo. Le sifio king pepelo o ia o sifi. Sifio pepelo. Le tu te fa no to e fai. Na I pepelo lai te fa le longa tatu au mai le fai unga fa masinonga ia fai alo fa tautonga ma fai neilo. Nei se mena au mai fa penana au mai fa Taunu'u ai au mai le filfilinga. Ale vaenga fa fai o le aso e fa Taunu'u. Mai e se Faapea ia o le Vale tangata o mai e fa no. Vai lá, ta sile na pelo telele fai mai. E ta ua le tatu fa no fa usi me fa fonga. Mea. E o fa vau ele ma fai o nga besea le luma le o fai. La ko uma le e avo e le maloke. O uma le fai unga. Ale fa masinonga maununga. O mo meo facts meia. Historical facts. O mata upu fa mambonga I le printer so Loia fa mambonga al malo. O se fai nga malo mawa. Or facts. Or facts here we Talanoa. It's all fiction. Or facts here fai mai ni to ina lea. Or facts here Talanoa mai ai. Ai se ana loka I farfono. Ai se ana le se fai la ai. Fai le ua faina ngā luenga le Loia sili. Le ua faina lo Natali. Le ua faina lea. Ai sea. O faunga le tangata lea. O ala facts ia tau whea mai. Mali Samoa. Tu e whaau tatu Polokalame whaau tatu tau pulea. Nanga leo o veatu le ua o mai tatu malo. Yo e whia ngai ma tatu Polokalame I le nei vaenga o le Afiafi. Stemi ia o na whaau leo tatu Polokalame a le ua vai atu ua o mai ia le sunga le whionga Fetalaiga ia whia ngai ma le nei ma tatu Polokalame le nei Afiafi. A whaau tatu Polokalame lea ia o se e ale Talanoa ia e Ia. Fatalofa atu I lau whionga I le Alofipo o le tatu ainga ma le tatu ainga whai lau whionga I lau Fetalaiga sale aula, I lau Fetalaiga Paawao salu malo Alofipo. Ia. Ua whiaunga fo ilo o mai. Ia o le mātou te mātou te whapene atu malu o le tatu atu nu. Ia si I tau pale atu nisi o vaenga. Ia e pei o na iai tau whainga roadshow o lo whai nei Samoa. Ia e batu ia wanoa whaftai tele I lau whionga I le litu Autustusi. Ia o mawhai fo o na maua le nei wanoa le nei afaso. Ia se I toe longo pui ali ia lo tātou atu nuu. I mea o iai whainga malanga le tātou aiga. I le nawa iaso le whai malanga atu le lotu I Savai. Ia ma le fu tātou o mai. Ia o tuia nei wanoa si ia le tō wham talo whamai le tātou atu nuu. Lau whionga I le Autustusi o le tātou aiga. Mat whaloalo. Faafetai tele lava Tuilaepa e whaatalofa atu I lau sunga Tuilaepa. Faafetai li o tua. Ia e tainane foi le tapu inga mau a sio tatu atunu I tupu mai ia e tainane foi whare tua mtausi Saunia Tamaita'i. Tapu a inga malu I sunga I whaapengai ngā taulangi. So se whata o lo tapu a iai lo tatu nu. Ia uase Manuia mai langi. Faatalofa atu le nei tu la Afiafi pole tu la taiao ia. So ipo ia faatalofa atu. Tai lau whionga, pe tasisi a vaenga tā ua e matalia ai re tātou at nūr tā maftanga ia sorua tai tasi. O lau fofonga fia io e. O ai lau la le uso ta uso atu lau whionga I Failautusi.
e Faafetai o na ua e whapai mai le tatou atunuu, e iai le taofi, ia la tao ia o whaponga le tatou atunuu. Ia se i amata mea mai ala ufionga o lewa e pai mai ma, o mai foi lau o le fo e tusa o le whafonga le tatou atunuu. Ia e tatou, na whapefe mai lau tau whainga malanga, matau tia mea ia na wawa i le tatou atunuu i savai, i le weekend savai. Ia, moni le leile taunoanga Tuilaepa o le afiafi la stofi na matou malanga ai ma le fionga i le taitaifono ia po le minsta fo i o whaatoanga whainga whaiva le sunga lau ma le toa ia mai to sfulu matou au malanga le matou o e tapena ina ni meane ua iai fo i se atua le ala afe ia ona le au le o le whaamoemoe i le asvaraile le tapena ai o le asvaraile na tupo ina lava e le stalalo i ai le tatou fa la putonga le por society la fai la manu i salafai ia le ngatala le stala na fo i sa fai to finga ia ma o te maftanga le lei la ua pale mai ia le fionga i le papa ia la ulu tia ma persone o ia le na ua vea ma tatu plestene o le society au fai la manu i salafai ia o le o Failautusi ia le fionga ia masoe mai le si u salafai i nai ia sau o le tatu te uoloa ua se e mai lea ia pali i to masi marina i sale longa a o le sui pelestene u se atu lea ia se mau ua ia feta mai sale aula ia o le tatu komiti whaafoele na o ua filfilia mo le vainga o lafu manu e le vea ai man palangi tulou o puaa ia whaatasi ma moe ia mamoa e pento sila fia whaamoemoe ngā le tatu whainga malo iai nei, leo la whailele le telo moa, i ona tuwha lea i tu malo, ai pemi nei, o lai ua ea malsefulu le au whailafu moa, i mopa langi ai o le o lo whain whaafafoa i a vele, i matuwha ina atu le ia i la tau, ai lai lava e alu wale mopa langi, i so se tangata e whaile i alana tustausanga, ia no atu foina ia leo tatou vaenga whaapitoa lea i a vele la tau te mata i tuina ma whautuaina ina ia le lei le whale mo nai moa whaatasi mea ai ia ma iaise pae awane i eile lamatia mai le tulou taipau maisi vaenga i osi fifianga na wa lewa wa motu lava le au whailafu manu ia i salafai ese le au whailafu manu i upolu nei o wapesa tasi so saiete la hutoi wha popo ai ma tatu society le au whaiwhaiva, ia e tainane lava le au le tatu society tele le au whaiwhato ane salawhai, le matou te ngā lue te nei, ngā lue ngana sa whaile sa waraile, ma lesi tala i loa, ia le toa fitu i tu malo leo mai an lesi tala whaapitoa ia la tau komiti fo i lea i tu malo, ia ona matou malolo ai lea matapena mo le tai au la stona, ia lento sisi le mai ai wa fola ka peta mumu wa faka ita ia tu to mena fai America au wai ma tani America ia tu ia le wa faina ave la sala fai ma tamu fai ai foi ia la fio anga e fio ai le tu fano no po ia va ia ai china ne foi ia tu ala mustele mainga i fo pele to fa sili la ai ma tapo inga ia se aso sili no mata ina ele ngata le loto i fale ai o le fio anga ai fa pena foi tau pati atu le tu malo e watu lava ia sau ia se ipa ia fo ia fale lima le sa ia u maula tu sui ia ala na ilole na ala i la tu patau fu fai ia fa tasi fo ile ma fa lo longa ona sa lo fiatu la to e pongi fa moi le wa fa pito nga fa lava le Fetalaiga ia fu yono te ni Brighton ana mai ale ia matu to te liu mai ale ko nei le fa nisi foi sa mo mai va le lua ya ana mato fai mali mai lava ona telefa lo longa le tu malo mato mai va fa yes fam talanga tuna ile fa un lava yaso sola Tuilaepa le futu il mata ine va yas malo Faafetai ua e ta ua le vaenga o le au fai whaatoanga manu o whainga o tusitar sanga ia e tatala so se fai whaatoanga sa o le leile saunoanga Tuilaepa o lo matala i so o se fai whaatoanga le vaenga lea pe ia sauno mai first come first serve tuenga
ia sa ole le ole tulanga tonu ale na o la tou lava o mafaina tu inatu ia la tou tu sanga ia mua ave fo ia le avanoa ia ona fa solo atuala ia leo terminei ua pe male future lautu sanga la ia i mea uma ele ngatai i fainga faiva la fumanu ai fa pe fo ia fa toanga o lo saili fo ini me topo o planting material e mo le fa toanga ia ato ava e te pula fo alama ia fa solo mela ia le fo la aina fo la fa sua ia mawanga mo fa pena ma lo nga lue fo ia il tanga luenga tali mana onga o ila to lo na ina i fatino ina e te sila fia la au matua alu al taimi nei i le fafo ku Samoa mai se lau sunga lo ngafa matatu Polokalame tata uta ua le koko le taimi nei o le koko le numu tasi le alu po le ale tele le fafailele le iai mantua fo yo sa vai e lima ia tato no fuanga le fafailele le koko ma le popo mai sila ai matua le maua e tau le maua e tua le maua ai nei lai i ko pe ma lo si tele le alu tato le no ia i lasto io mato ia nafi mato ia foi anel taiao ona te lope na live atu Polokalame lena talaina ele fionga le palimia sa ia uma lava le kapeneta ia manisi fo io o le committee fa foi o fa toanga le mato te ngalu e terminei le asa talaina i loa ia le fawina le fau le fale e fa tino ai le fit meal e fa fanga ai moa mapu atu loula ia laua iai le tonga mangioka pea male se fulu eka ua fitu masina talu na toina se fulu masina o sele e tasi na se ina nei Faataitai na fuaina se fulu 5 kilo le mangioka e tasi na se ia e pea male 5 la tou ia ana maua mai ai ile manioka e tasi na tele se fulu eka matua tumu i manioka lausunga Tuilaepa ia o le tulanga na laua ia terminei tele le koko lai fa failele mtanga luenga al mtua telefo tangata ave ole aso nafi mato yai 5 afe koko na luese anafi 5 afe na luese ile na watu tangata ta yafe ta ilua se lau todo se lau 5 se lau e ave istangata ave fua ave fua taimi nei lau sunga Tuilaepa me alopa na ata tau taimi nei ave fua le koko ave fua foi le popo to le o ia o wa le fu family le popo mutua leia family ngala taimi nei ai sile tuar koko o le ala se reaction ar tatu Taunu'u i le tulanga o lo tulai mai ele toi fai to tapu ele lau ele i fu fatoanga matua fia ua tu sawono nei tau sanga talu no to i fito sang talu no foi mai ono tau sang talu no ave fai fatoanga fatau sanga talu ave plestene o le fai fatoanga sala fai tau va ai ale tulanga silina Faafefi na ai tangata ona le ngata ave fua le telo metuto ai o le va ai mai i incentive i fa ia wala le tu le ile malo ia i so an ele tu au no ina fai fatoanga sa fai foi le po le training fa pitoa mo ila to fia malama le te wino le koko o le toino le koko o le vai koko o le fa mai koko ia fa tasi ai male toe a o ina to nistangata na fa umanei le il tato wa o fa pitona na mata mai asang fua so lua manei la so lulu nei to luas malo Faafetai ia tato e foi teisi ai fale alupo va lau fionga i lau Fetalaiga sale aula la sau sila oe o le autustusi ma lana foi te lotoi ai tutonu a o tapena whainga palota i oe lea foi tu malo la sau va ai le sangi mai o tangata e ono tula i mai ia ma le vaenga lua o lea ua toe lei mai ala u tali le vaenga mo na i sau va inga i tangata o le tu malo ma fa lolo e winga ese fo ia le tulanga faanga e tia ile fina ngalo Tamaita'i palimia a se silsila mai mo fo i a fionga i minsta ia se matou fo ina va ai o le matua fia o le afioanga ia po le tumalo mai se ale to tele tangata matua ia bala utala vau sa mo fo le noa na wanga ia tuai i tua maota matata no mtaulea ia Tamaita'i toa Faafefi na la to fu linga mai o stulanga o fa tasi
te ua iai le unity o tu faatasi ai le afioaga ona o sini ma le tulaga mai moa mamao a le afioaga o le malo lenei e mafaina he ai latou o le mea sili na fia faafifina ai latou tinagalo na matou atu te le mai loa pena i silafia le taʻamilosaga foi a taʻavale lena matou o faisavaʻi lena matou taʻimua ai ae o le malaga lena matou atu ai nei le asomaraili ua faatā matua moe le isa tā alu atu o le tā i le afega toe a ho'o i le ai la le tini a lai fainga luenga le taimi nei o le mtua faafiafiaina o le tumālo ona o lele i tulaʻi mai le latou se latou tofu a o leu faatā fainga luenga sa leʻi faia muamua o le tasina molimau ai latou ana foʻi sa faafukugaina lava e ala i pega tapailagi i le saunoaga a le taʻitaʻifono le suga le male lauli le maletoa a tou sisila tu luma e faatā o tou auala le luma i se taimi lata mai iau te iloa e moni le ua laua failaga luenga le taimi nei e faatā milo la le auala na e toe ea nei nei afu ia ma le afioaga poi lea i tufu tafoe o se fifianga ia i matou ia siu leo o nai tagata e le gata la i lo latou tali tonuiga o le faiga malo ia nei ala foi ave la to fa mua ia fu yono wa pe o ia o lo fa matua ia i tu i tausinga o le tu malo ia la le ai lona o ia o stanga matua i swafa ia a o leva foi no matai ia ma la lava soifua i lo la tu malo tai va fa mole e le mafai on faitawina o se fatosina le tatu nga faile fai o le fataino o le po ni ngalu nga fata oto wa uma ona Talanoa o so se ngaluenga fai mole le lei o le lautele o le Taunu'u o se mea tala pe ngai ona fai wa o le taltonunga lava fainga malo tato ele fa pito Manuia tasi o la ko e fa ta wala isi no taimiale nei o le ngata la ia fale alupo alo fai po inisi ngaluenga nisi foi tu malo ma o le fina ngalo na le afionga foi Tamaita'i pale mia ia tainane ale minista e fito i tonu iai le vaenga leo le talainga ia olo fitiva ai o le tulanga e tau lava ona fa'aso polia ia tulanga uma o le mana ia leo lo e fasili lea mantua po isa latu tatou keilo inga tatou sa vali falau iloa i ali pata numera lua ia po ali pata tupa i lala ai sauno ai ia se tasu tama matua ia mai talu mai na fa vai ta moile ia se awala nga lua mai mai la le si ui me a oso mai ile la se yo le me ngoto mai le la wa matang faina luenga e ta wa tu ai Samoa ele na o upolu a faina lei upolu o tu mua nei o le me fo ina le lei sala fai au mai le matanga mai o le oso le la se ngoto la u fa tino ai luenga a le fionga fo minista por to fa ya olo Faafetai ma ta ofia tala mai savai o to e taliu mai savai ai le uma le la ofisin muri savai ia Failautusi le ua nginga i lunga upenga tafa e langi o na ua ngai ia le sui o Failautusi po fuiono e toe faile ko challenge ia le faipule o lo tapena la te tamoe por sa le samuanga Tuilaepa o mantua fo isa su e atu wa o le mtafa yoina ale tatu ainga fatu Tuilaepa Samoa watati e tawana mata tuina pe wanga va atanga ta uma e tauva ile ave masui faipule so o se tu malo mai tau hunta tu mata lia mamawai ele faia se monotanga ale sui o lo tauva ni fuiono fa le matai ia fa tu fo i mal fa le kalesia le ala mauti no le ia tanto malo nga lueia le afionga ya fu i mono a sarona e vea mo to sui io fu na lo io lo suina ia le talainga ia fuiono na te toelu ina le vaenga lea ina ia mauti no o lo tu sai ma le tu la kuno ale fainga palota ia lango le la fa te tonu le li o tatu ainga fa io
Faafefela isi vaenga ia pe vaenga fu ia na iei tu inga me fa ma vai mai o pe iei le sanga lua sanga fa matua i sa fatalua e ono to tu le mai sunanga fa pena o sanga pa o umana na su'e ma mauti no ai o lo anga va lava ia le sui le tau va nei mai le fua ale HRPP e laia na pe ia ona ele I fa pe na fai sana fa ma vai ngalo ia tustusia so okay fa taki ai ele ia ke lu ia tato mai a tanga lo tele po le tato fa tu le tu sa mo tas e lu ia ina I fa ma vai ele ia se vai nga fa pe na ina ua tupu ia le tulanga e mai tua ele fa ma vai alo ia ma la lava lae e tala fia ngai lo na ngai I le whainga palota. Tu sa lelei ama tūlanga o lo iai ia sa fatalua. okay Tu sa lelei ia cases ia lua. anaia Ma o lo anga vaa pea I la ua, mai le mwhain tato lu ina I tami nei, paule mea. O le tato lu ina I le whainga palota. minga palota ia manaia nei vaenga leo manino atu nei vaenga lo langi o lo yo Talanoa iai fo I mai upolu o le ase ta penanga mo nisi o tato for a road show o totoi. Faafetai mo le faafesili o lo iai le avanoa ma o tae au le Tuilaepa o le faataunu'uina ai ia le tatou faalau iloa I malie ma o le faalau iloa lea o loo galue malosi ai le fetalaiga ia faalogo Irons ia faatasi ai foi ma le fesoasoani e fatamefou faatasi ai ma fata Ryan Schuster ai e pei lava o le fetalaiga ia faalogo Irons ono le fai malie e o le laua tonu a le faafesaga'i ma le tia foi lea le sunga le mali to muli le la fa ye tatou fa mo le Tuilaepa tai ao amaia io na tatou anga I mai le mo Samoa I le Tuilaepa la Afiafi o le a to fa ya I le fa lau loa mo leftalainga ya fu yono teni na Crichton mai le tatou I tu malo fa palota o Failautusi le la fa tai o le fa la Afiafi o le taimi tonu na wa matai ona manava galuega a le tele o I latou mai nei tumalo o lo lala papa au I polu nei ia na utu I ai le avanoa a mai a lea ia ona tatou malolo ai le aso ataeao o le aso varaile I le Tuilaepa I le taeao ona tatou se'e atu lea I le tatou tumalo faapalota ua ta'ua o sa fatalua lea tau va mai ai ia le fionga ia laumatia manu Rinko Matthew Purcell ma e faataunuina lai le Tuilaepa I nuu suatia o le tulaetasi I le aso lava lea le asofaraile o le tatou se'e mai lea I fausaga ma e lua fo'i la ia tatou fa'alau iloa e fai lei tumalo mo le afioga ia laumatia manu Matthew Purcell o le aso to'ana'i o le a tatou galue fa'atasi ma le tumalo o falealililua I le afio'aga o salani ia ua le fa'alau iloaina o le afioga ia fui moono lauli fa'atasi ai ma le fetalaiga ia maiava fui moono tito a safo o le asona'i la lenā o le afa'agata iloa a tatou fa'alau iloa alo ia e ala I le tatou aga'i atu I afio'aga mai tumalo ae o le asogafua le vai asofou ia o le a tatou savalia le fo'ua ua fili le tatou au e taito'a fitu taito'a valu I le au e savalia I tumalo uma lava e fitu e amata mai lava le matamatagi ia fa'asolo ane ai I salani po falealililua sa fatalua aga'i mai ai sa gaga le usonga numera 2 sa gaga le usonga numera 4 ia aga'i atu ai la ia ana alofi numera 2 ia fa'atasi ai lea mafuiono I le si'u o salafai ma o le ua vai ai le tatou au e aga'i lava ia le faipule ia po le minista o sui lagolago o le tatou fa'atuatua le atua sa mo utasi I le nu'u po le tumalo e silafia e tele ai ona aiga ma o le asavalia la ia aiga uma lava e le tatou vaega tatou aiga o le fas le asogafua ma le tolua ia o le tulaga na o le ua e fesili mai fa'alau iloa e uma fa'alau iloa aga'i I tumalo fai ai ia tatou tala ae o le asogafua ma le asolua ia o le asavavali I maota malawa Faafetai salaura, faafetai va mo le vanga leo manino le faafonga tatou atunu'u. O le hale tūlanga mo mea foi
o au lautou vaai ina nei toe umane ai Faapea ise me lave ai o tou le tou i tulafono e pei ona tula i mai teminei. O le lei lautou vaai ua atoa lautou sa ili i tu uma ai tu tele i savalia tu savalinga munimuli le i tu malo man whalolo. Ia, moni le nei, o fautuanga lava mata penanga mai e tātou Loia, mantua foi e to tele le tātou au maolo o whaululu ai ia nisi foi o Loia i longa pei o le fionga ia namula ulu, ia Faapea foi ia le fionga ia Taulipapa, ia o le Tamaita'i ia maunga Preses, ia whaatasi ai male sunga foi ia Miro, ia mai lātou umana, ia o lo mai pēr pautua ia so uma. O le vaenga e le tala whea ngai on tātou ave stangata, o se mea ai, o se tūpe, a o le tautala ia, o la ewa noa le Talanoa, ai ngata lau Talanoa i le pō le aso lua i le sfultasi lima iwa. E talo sfulua, i wasana, e toi Talanoa e stangata i tu langa whapalota, ono le aso lulu e amata ele pre-polling. Ai o le taimi nā, o le taimi tonu nā, tauna le toi iai se whailoilo, a whai o se ata, e se umata mai ta Vale, po ni lau papa, o se tala e te whaia i sesi, e pālota moai mai e sana e whaia, ai o le taimi nei, o lo matala, o lo iai tu la e tapu ai, mai tātou te whae te fo i la, o le taimi fo i nei, pe la e tanga lo tano i sesi, ai a vese se pulu tala, i wa la Vale na e whato sina, ua mau e fo i lupoa, lau sunga, i le ava malmingau, lau sunga, Tuilaepa mal whaafunganga Samoa. Faafetai tele. I tua i alipata i tu lalo leo o whalongo atu e withdraw le sui o tautua. Le ase sila i ai lau sunga i le lau fionga le Fetalaiga ma le maru tatu ainga. E ono whaapopolei nai le sui o le tatu ainga o lo tauwai na i le toi sea, i le toi withdraw le sui lea. Ia, a o le whaia le tatu sa vali le wha lau i loa i alipata i tu pailan. Ia. Sa na o mai lava ia le fionga fo ia sua. Ia. I nisi o tātou minsta, ia ma tātou taitai pono, ia ma whaifso ta inga, ia ma Talanoa ia e malolo e luane e opongi ia whale mawenga, ia ma ole nā lawal tūlanga na iaina, peita iane la ana alu wha aulu lon suafa, ia man tele ase ngā luenga na wha iai, ona e lofo i e siuso, e lo lava fo ila na ia tapenanga, ma ole ma vai mai o sua e lo tauwa, o se numera fa o popo na mo tātou, ona lo iaino na nganga, e so swani mo tātou ainga fa tu le tua sa mo tasi. Ia mau se wo wavala lata, ma fale ma vaenga i telo taimi. Manu, Faafetai. O lo i le matali pata te minei le whalaulo foi ma le roadshow a le foi vaenga. O iei ni ma fofonga o tatu ainga e ano anoa i a langa o tele au tatu whalaulo ma tatu roadshow. E le o iei se upu e whai mai ma taum whai whaleanga mai lisi tu. Pei tai a le vanga lea. E le o iei se ma fofonga o tatu vanga furi e whatau matatau le tau whaleanga ma le o taum whai temne. Po o lo anga isa o lava tatu le leina o le whainga palota ina ia Manuia. Ia, platform anga sa moe le fou ia le awala lo o whainga luenga mai fo i le tu. Mai le mawhai o na tātou wanga i le maualalo lo i ailato. Ono usi tia tātou i ala wha le atua. Mai te tau peru na tātou wanga i le fina ngalo le atua o le wha loa. O le tātou ana watau le wha lau i loa i a Manuia Samoa. A whaila o lena tātou Manuia mai whainga palo te tele. Mai le suia fo i la le tātou wape foi ma le tātou walava. Paua leo tātou te talo mai mātou te mautinoa lau sunga foi al to ino le kālesia o lo e te talo malosi ina i Manuia le tātou wainga ma o le nā lava le alava e le seu ese lava i tātou talo foi mosto ina o te loa sa lava o na iona i tula ia ono mou mali atu le tātou te le to e manutua ma e le eise se whatau matao iai o na pule asta fine le lao lona ia sa pau o lea o le tele o nia na upu fai ma le vai mawalalo. Ia atonu fo i o le tele fo inana nga i lalo ni maka e mawhaina au sia e ia. Au tātou, o loo iai pea ia le whaavae e tātou te Talanoa i tangata.
mai te tau po I ona tātou amana ia lana ia ngaluanga tele sa fai o se toa po I o le Taunu'u pe taiane ia e se foi ini anga masalo ile o leini ana faufautua a tonu ana ave yeini la tou e malamlama ile tua ia o faina sui le tona to ina Faafetai, le ua tanga I le telefoni statai mi lau fiangan. La sau sila ile tau o le soifuanga le temi nei wat pi tasi le mea le ua amata o na nginga le temi nei o lea ua tele ina si I le tau o pu Samoa, si I le tau o mea o tanga laisa, si I saimini, ia ele se si I tama si mea fasu tolu le fitu se furtala ua faisi mamao le si la sau vai o nate no foi to tono tatu no temi sa o ia fa punga po lo tu mau pe le tau soifuanga le temi nei ia Tuilaepa o tele alo ia tole niu o lo iai ia vaenga o si tele I la wava ai taimi nei ia mai e o mai fo ia tala ia I la tou lo fa mauina ia vaenga ia iai mafuanga ile ngata ono le tūlanga pangatia ile taungata o le tūlanga me tau waa ile molinga mainga o loa o le titi o avanoa e mai o loa ia malele tele o loa e mai le taime tasi ia pe ua fai e tau vanga a fale o loa ona la tau si ia ile ilunga nisi vaenga o tau o loa ai e tatou te talo lava ile tua ina ia fai pe male poto male awala sao ina ni meane upa mai le ia fo I e nisi e ona ia nei o loa ia ona vele malae e faina il tatou fa moe il tatou fitu I tu malo fai nga palota le fai nei ai ai o loa walu luma le tau o te le mafaino na tia na vaenga a o le tūlanga o longa lue pe iai ale fionga le minsta o tupe maua I ma le custom ina I mawhainu manino tonu una mai whiro lana li poti wha lau I loa lau tele I a Samoa I se taimila tamai. o le tūlanga o le price control o to ia se le ofisa whiro tatu sa ia so le price control po wale to ia se ofisa whapena O lai ia le ofisa nama o lo la tūngara lue po I le awala e mawhai ai ona tala whea ngai le lei ia tau o loa le ngata I o loa si atoa a o loa foi whaatau atu I whale o lo la iti ia e mai se foi tau o loa whaatau atu I sa vai tai pei foi au tau o pensini o lo iei nei a o tūlanga nai lau wa ai e mo mia ona toe tele di waa e mo mori maini o loa ina ia tele foi o loa le ngata a le foi te vai o tuistain wa mata foi o na whaititia le raisa ia a tonu le a nga I tangata whaatau tatou talo whaatau tatou taamu ia e mai se foi nai manioka se asa wha ngā ina o wal tele o tangata ia peifu matai ai le laisa ai e o ngā foi la nai sioti ia e mawhai ai o na toi liu ala lupe mtoi wa ai lei I se awala e mawhai o na whaatino ai nisi tau mawhai wha ngā ita tu manioka wa o le matua ola peise vau le nala au I tono Samoa tele le manioka I tono Samoa taminei ia o lau silmun muria whamulmole le afianga o le tatou te taifono o le ainga whai a le whatuatua I le atua Samoa I le tūlanga I le afia ma le sui o le United Nations I tutonu o le tatou atunu o lo manino pe le vaenga le vai le vaenga whai pe le asi tūlanga o ye e ile ia tau te fono en pai ona Saunia ia I lona ia tau tonunga I tūlanga la matia o vaenga whai tono Samoa ono le ai afua mai o stangata mai fafo o stangata whaingaluenga e lea velo na pale o ia o se tangata whaingaluenga a malo au fatasi ma mea ua iailu na ai ati tau na te whaiaini tala I le tala whengai matumanga ia whaatasi ai po I male filosofia ia whaatasi ai matula fono whaavai al malo Samoa ia tatou te whaete te lava iai fo I laina e ngata ailo la tau ai ati tau ai le Faapea o le avea o ia masnata whaingaluenga o malo au whaatasi United Nations o na Faapea le upili atu la tau I lo tatou tangata anu awa so tangata anu o Samoa yeno na ia Talanoa I whapine na vanela o fiong la usunga Tuilaepa e le Faapea la sa o taitai fono po ia ona o ia taitai fono al fatu tuile tua Samoa tasi
ia pe wo na ia il tuli manu e nisi ia mai foi Tuilaepa man tala la fa ia au ia sa tau foi Tuilaepa ina fai sa tala na pine ia Ia. awa tato sa mo tato te apu puti ma pui i tūlanga ma ale o le ngate fa ke siano ale fa ale ana nu o lo ia tato Faafetai va pe o le tāua o le tāupu lea i Tamaita'i. Pe o leo tau toe tauranga ai se 4% o le 5 sumatasi. O le pe la se sau tanga ia o lau Failautusi le vanga le famonmo. lau sunga Tuilaepa ana se anoa awa na mai fua le mta o wa o ia na matame Ia. ele nanga ina nisi tono o fa masinong ia fa tasi mo nga lua tu Tuilaepa ia ona tato ia irola ia i falele matenga e volinga maila o ia sa so fania Tuilaepa ile fa tupula ia o 4% lea e so sta mai titi ia na te lo le ia 4% o lima tas Ia. o le lima tasi malitas le 4% e le ia la se le ono ai a fa pe around up mai le mea e around town mai la i le lima wa 5.1 round up nga se va ngala wa 5.6 to 5.7 ia 5.1 ia ngale anga ngu mela ngi ka ngaka ia ngako ke ko e mai ngu mela lo o inga ngai i kongo Samoa ia le ngai lima e ma super sege o le lima kasi o le ongo ia ka ke lo uma le lima ia so ia la ngalo fa ku la pongo inga nga se ka ko aku foi na ka kirkiro ia pe wa fia pungo e ma fai pa lupu ko na me ia pa wale me pe wa a mo to ia tunu i fa for tato se 4% mar tato maths ia so ia moni la va la o fionga le autostusi se mele pa ia o fasili ma le yo o ia Talanoa e te sila fia mole loa le tato atunu to tono le loto i fale le tato ainga ia ai mai se fo le tapenanga mo le fainga palota simu mori la sa protection pe ka ke i u al vanga o tu mau pele protection na taua po yesin swinga ia pe foi tato Talanoa il vai aso sol o lo fa tino anga luenga pa tasi mal fa tua ele pa tato fa tua o no nga luenga mai o nga luenga ia nga lue ai le fa tua le tua sa mo tasi ele i fai mua ia isi vaenga ile tato palotele tai peila sa vali asuia fitu valu iva i tu malo le o tapena tu iai tai peila o le tatalo atu ia inga malava matangata anu o Samoa iai o lato ainga i le tu malo fai melinga luenga iai fa pena fo i tato lo tapuai ia mafifio papa au ia tunu e mamau tato ngā lue tasi au le au ngā atoa o le tatalo lava maana pongi le lau tapena le e tato talo sanga maana pongi ina ia faatino pea le tato faatutua ma talo sanga faatasi mga luenga le peila un tato wanga iai le foi lana e taua ia le auala e kiliva ai a tato ngaluenga ia sa o le tala e fai tato te le ofu ia faaleanga fua se sivaenga tato o tato e tau le mafuanga na laitu la i mai faatutua le tua sa mo tasi ia launga tasia tangata Samoa o Manuia mal Manuia la e tango lima tangata o maleu ngā lue tuai ia taipeila o le miliona talale ave tu malo ngā lue ale fu ngā lue atu ia le tato tanga luenga fatu anga fai ngā fai e fatino le fa fai le leina o moa ia o vaenga koko o painga o me fa pena ia na vatu lola ia le tua e fa o ngā e tato tu malo ia fa o ngā e afioanga e fa o ngā foi matangata i totasi ina i Manuia fonga tau mafo Samoa o le protection le te saunoa o lo tu mau la vele suia fitu a tato a faila te ule ausia ona lima lo le tato lima lo o nalo Faafetai va la fionga le autus ia vatuia le ia vano muli ia le afo isi mele io ia Talanoa ia ma e fato fama e tato nu Faafetai tele mo le avanoa io e ta taulongolongo ai le tato nu mar tato ai nga fai fafonei i le taua o lau ngā luenga o lau whaia ne. Wae, to se mea eo i e tato ainga, e leo misi ale vai atu, i o whonga la lei, o lo tolo i o e arata pito i pisi, i o e la vai atu, tu la i atu sa vale atu, o sa vale atu i mania vanoa, watu i lau whionga le tato Fetalaiga. Le ase la pata inga mo le tato ainga, ma fans uma le tato ainga, le ase upu e tau ina ia
mai se tu lalo ia tatou fans ia mau pele to vai ia penia no mun muri fa to fa me tatou nu mal fa lalo ia so ai ngai pa tu le tua sa mo tasi le ala vo se lo tatou sa fulau ai panga lea e mo mia uma pe foi e fitu ina i mafai ma lo si ai ia le tatou fa moe le ua pale mai le tatou fainga malo e le se si me tatou te malo ai na tatou te silafia na mafon tatou manu malo ona wa mai e tua le manu malo o anga fo ila le tua tatou te ngalu ai le ai se fa tau matatao tatou te ngana i ngana o le alofa tatou te le fatanga ina le fai upu masoa i lunga o penga te failangi tatou te le fia tau i masui ai fai le mesili ai te talo ana ai lopa usisi mai fala ina ai ala le anapongi ma tu ina atu le fa moe o lo tatou fainga malo ia nei Tamaita'i pale mia ia fia mena omi mta afa ai tai nane lango sua o sui lusu ma lima no lusu ma le ono aila ia le ma tu te mo mia la tal ma tu te mo mia la wana pong ma tu te mo mia la so son o lau na fa le nganga ai o lau ngalueng ia tu musu mai o tatou a inga i Samoa nei ia mana tua pa lota mo le Fetalaiga ia fale o mavaenga ia lipata i tupai lalo ia po alipata numero 2 fa mole ia sa ili le leisa usui e te palota mai ai i tatou sui e to lua o le afionga ia fui mono lauli ia po Fetalaiga ia mai ave fui mono tito la uana lo tau va mai i fale alili lua i na salani ia so mai le male fionga ia la mutia manu Matthew Pesau mo safata lua na ngai mai lola ia lea i sanganga le usonga numero 2 ia tolu tatou suyo yai o le sunga ia fata me fou o le Fetalaiga ia Fa'alongo Islands ia fatasi mal sunga ia fata Ryan ia fai le leila fitfilinga ia na ngai ia tulola ia le sanganga fa o lo ia la fionga ia tanga lo tele pasipoloa ia o ana lofi numero 2 tasi ia si o tatou sui Tamaita'i o le fionga ia lolo matawama e se Tamaita'i tatou si ia tule se la fai ia lo alo mai le sa o Fetalaiga ia ko iono te nina Brighton uanga va ai lato e fai masui i tonu le mautofono a wa le nei fo i paia inga o lo tai mua ai le fionga le Tamaita'i pale mia ia fia mena o mi taf ia mal tatou ainga alo fangia Samoa lo tonu pia yai le tele o fa'amianga i Samoa nei ana le tia noa o tau matou te leinu malie i fa'amianga i le aso ma le aso tele fale sa ta vale au le lei fale mata ngofie ua fai ia tatou sao fai ua fai ia fai poiponga o a onga whanau o le tausinga o matua e o fo ia matou te lelo tau sao mai le ngalo o tau ia lo fangia le tua tatou toe so tai fo istaimi ia lau sunga Tuilaepa fa malo fai o faiva ma tau te mautino le whainga tau tiute tele lau whataulanga ofo ina ia maua peles le whaafonga Samoa e ala i tatou talanoanga i le aso ma le aso Manuia tele le atua lo tūlai mai ia Manuia tele ne Afiafi soifua Faafetai tele sa le aula le ia pele langona o le ua faeva i fafonei lo finangalo ia mo le silafia le tatou fans uma le tatou ainga male malo fou ia le talitonunga toe tatai atu e le atua lau soifua i le vai i le ta whelua inga ia so awa lava le longo pui ali ia o le tatou atunu'u sala lau solo i le lalulangi ia i le po a mea o lo tula i mai le loto i fale o le tatou ainga whai te nane le malo fou e mo le temi nei ia whaatupu te leina ma fua i pēr le atua le tumu i lau Fetalaiga va ia e te tautua ai i le tatou malo e ala i lau ngalue i le tatou ainga whai Manuia tele le atua e mo temi nei whailoa i le vai aso fou soifua ma ia Manuia fa soifua soifua ia Samoa manatu o le na ua hea sole matua Manuia o le tua matangofia o le Talanoa mai man whaalaulo mai e se taimi ia ona whaawau le e lo toi mamau se taimi o lau tautua mo e
tal peselea si to va fu si fai si to le sela ia ona to fa wo le pe a mai eta to peselea si me fa fo Dino mai, oh.
se ata o linga tuasi o miai na o ita tuasi o miai na o ita. Fatalafatu si fongol tai au fo alo mai o watamual nei fo yaso. Wa matai nele so enga fa apito le mafu angole pa ulia o le va o le ngatai fale. O le na fanua le amtanga o le masino o kusol tau sanga nei. Ma le mawhai ai lava na toi fa au ngā mo le mafu angana fa mealo fa mai el malo Australia ya Samoa. O lo le leila va a Faapea o isi atunu o le Pasifikan fa mealo fa fo iai mo le fa moe mata i tuai ngā o inga fa soli tu la fono. Ili ngatai fale o tato i tulangi. Fetalaiga, o le suenga wa amatai nei, e whaasanga i le amata upo au fiai ma le li leo na whaamalolo le tu mauta lumai le na wha le tonu le sunga title Sefo Hunt. O le suikomsina, o le o lo tau o vea le tofinga komesina o leo ma falpuipui mo staimi le tu mawai nei. A fionga le ata o Samuel a famsanga, lo o vea nei ma te fono i le suenga whaapitoa lea, o lo o tatali iai. Le malo ma le tele o lo tatu wa Taunu'u, ai o le malo fo i o Ausitalia na wha awala mai ai le waa na whanua. O le waa na whanua na pa ulia i lunga o le au i le tu isa sa e o le wafu i sa le longa i savai i le tolu masina taluai. Ma au mai ai tangata poto wha apitoa mai Australia, wha atasi ai ma le waa to sa waa, ma le la nisi e wha titi e le na whanua matua e matua i Australia le masina o Setema. Fetalaiga, o le na whanua na malanga atu i savai i le nā taimi, e avatu le uto leo mo ngā ruenga pui ngole file mu i sa le lolonga, i le taimi na malanga atu ai le HRPP i le motu, Fetalaiga o taua, o le toe fo i mainga nā whātia ai. O le sole wa amatai le suenga whaapitoa i le mena tupu, e au fiai mal whaamalolo le tu mau le li leo, le fionga taito Sefo Hunt a o whaia suenga. Tala toi tuli loa le asesi ngā whaamsino na masi i atu le whalpuipui tānu malala i na solua le vai sonei. Na tali foi tau mai ai le fionga le whaamsino ngā mawalunga Justice Nelson. Ina ua fsilingi ele le Tiopolinsia le Taunu'u le lato wa asesi ngā le whalpuipui o tupulanga talavau. Le fionga Justice Nelson o se totino le komiti whaalevao malo le malienga o le aiata tau o Tamaita'i le CRC po le Convention on the Rights of the Child. Ila Natali whaamawina, o masani ai lava o na mawala ngona whaanoa noa le vai atu le ni whanau o loko i whalpuipui. Fetalaiga, o iesa suinga le lei le vaenga o le whalpuipui tānu malala o lo tau fiai Tamaita'i. Mai ua whaia ne iai whautuanga mo ni alato Polokalame whaalea o onga. Mai isi vaenga e soani lo lato so i fualu i luma. Ai mai se lava, le whaia leo se whale fau e whaapitoa mo tupulanga talavou. Ai o se whale i o whetauwi malatou. O se ngā ruenga whai whaatasi mai sa talia lava fo i whautuanga o se wha malo si au fo i lea. Mai ua tawai nei, o na whaitala, ma sāwali ai loa e pe on whaumawina, e le fionga le whaamsino. Ai o Saunia suikomsina le sungali ata o Samuel a famsanga, e na o le tolu talavou o lo tuli whaasalanga, ma le to awha o lo tau fia i lalo va inga leo. O la tau umana o tu whaatasi ai le lotoa il whalpuipui tān malala. Mai o le la asanga le na ua fuafua atu nei iai, o le whau leo se whale puipui mo tupulanga talavou i tānu malala, e te lele whanua o lo o iai, e whai ngō fia mo le tau singa, e le whelata e matau ngō fia i foi. Koe whai se si mea fu separate ka mai ki me dau maku le mga lopua a kole ngai ka umalala le ngā kailaka whai ngō fia dau whinga ruen, te ngā ke le whanua ka ngā kingoa, kau whai aku i a nisi fufanga mo le anga i kumai. Mai tawina, on whalpuipui le na whau mo tupulanga talavou i o la manu mo le whanua tau sanga o mawai, o tāpunia ai wha o ngai wha atuanga mō pāngtā. Tala toi tuli loa mai le whaamsinonga ele i o na whaamasino le whaipule manu malo whale alupo le whai ungol palo tatele ia aprila so iwa lua o lua tasi. Ina ua toi whaamawai, ia leo tā tima le avai malitofi.
Talu, o tangi fuiono te Nina Crichton, matua ia leo ta inifainga faala atua Petai. Ile so lulu le vaya sonei, iluma o whaamsinonga mawalunga, na mawai loa e leo ta le ava noe tu I fesili ai le matai leo lona nuu fuiono, iluma o whaamsinonga mawalunga, ma fionga I whaamsino sili Chief Justice Berese, ma Justice Tuatanga loa. Ina o leo tātima, le watula iai e whaimalo ia lona tau ainga tutonga mana ia Dr. Penyamina Junior lea vai. Lea fo I watua ia e fuiono, e le o whaiani montanga whaalenu umase ma tā whale lotu. O fuiono lama na tamuala na moli mau, o tula iai le Tamaita'i Loia ia fui maono sa Rona Bonifacio. Ma ia taul whaamsinonga e fitu o nalo, to ono olo I whafo ai tasi olo o lato nofo I savai. E ono suliva tau sanga soifu o no fonei Failautusi sa malanga I fafo ma toe fo I mai ili nuu tau sanga lua fulu valu na toe fo I mai New Zealand ma tau tua sa no fo le va o papa ma Failautusi ai fai nuu ma lotu I Failautusi o le nuu le ai 5 ona pito nuu po o faiala ma e nate iloa lava ma tai fai nuu po ma tai fai mo no tanga ma fai lotu a wae fai fono le nuu maona iloa ai tala mai fo yala ese o le nuu o Failautusi o ina fo I ta watu ai ele ini mo na tanga o faya a le o tua ia. O lona tiute le nuu o le vaai mata la I fono me faya Failautusi ma e sa tau savali atu I papa I Failautusi e sa uma sa ia o mai ia mati lua o lua tasin fatu ano fo mawai le tu malo Failautusi. Na tula I le si matai o le tu malo Failautusi le sunga tau finuu mata lio la mostele. Ma ia taul whaamsinonga I fitu o nalo. E lotu ili au pa ia waso e ngatai. Al masino yu lai lu o na tofi ai o ia e whai masui o le nuu le malo polpule nuu. Ai masani o na whai la tau fono ia songa fualo na tolu le masina. Na fina watu leo ta e le iloa le matai lea ia mea I foiala o iai tuitonga. Petai o le fina wa tau finu. E tasi lava le taimi na va ai I tangata le na. Ai o tala ona ainga ele ainia na montanga o faya. Na fasili le whaamsino sili Justice Berese ile sila fio le moli maule I tu maanga whaafuayala. Matali tau finu e iai mata fale o la fonga fai fuai fale a wai tonu o fuai fale masa o ngale nu. Mai whaatino na mea e awala atu whaafuayala a nga ile nu. E pe o le iai to na ile nuu I masi na taitasi ma e te tau ona iai fono le nuu I asonga fualon tolu. O lona tufinga e ngafa ma le sootanga I le malo ma polo keti fai le nuu faatusa I a fuiono o lana ngā luenga o le tala I o fono. Le moli maulo na tolu a e au Camilo Petelo. E tau si nuu manofo mau fo I Failautusi e na te mana tua o asto na I mua mue fono I le lato pitunu. Ai le masani o na vaai I a tuitonga. E iai la tau la fonga ta I luas futa la e ao I asto nai, mai na ia iyo e ina, sa misi isi ana la fonga ona sa mai, sa whaatea fo I ia mano la tau whaiala malinuu, ai sa no fola vai Failautusi. Na Faapea en fo ia e au Camilo sava ai I atuitonga I le taimi o le nofo a tima, Petai, o te ena leo ta tima le nā tala Faapea o le amoli mau tuitonga, ele iai le taimi o le nā nofo. Ai le moli maua fale soa levi, e na te langolango ina fo I le fina ngā mai tu tal sanga, whasanga I anga waa o le o tua ia. E tāne le sifulu lua to e valu moli mau o tutoe le tu tal sanga fuiono, ma to e whaawa waile tau le lua I le auli, ai o tālia pea ma le toa le tu tali, ma la to fo I moli mau. O le safareile o le vai so fau, le palo talaititi, o le fai unga al whaamsinonga, e iloa ai le fai, ma le faia, o se palo talaititi e tasi lava mai sa la fai, a Failautusi. O fi nau mai ai matai e to lua, le fionga fuiono, mai le vang whaupwhai le fas, ma le vai, mo le HRPP. Talanoa si ufonga le tai au fau mai a pia, Manuia le nei fo yaso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh,
I cried myself. Ea Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile Ea Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile lima lua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau au Vale te se nei mai mau Afiafi mau le tama Vale lau brune I tala Le lau fa pito te tonu Vai ma sai pa te o se tomo Le la mai loa o le tama se fa alai Nga peseangi so le nga leo Sofia ai le maua. Talo fai, o le alo manatu ni nei temi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kemi o le ia mai sear ka male i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia le uka ku ngilia tunu. Ia. Ki kau sila fia se whale mo I. O le na fola tofala awa tu au, peti sila fia le whale le au Rupios Junior Market. Le lino Long Beach, ma le lima lua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu umasan le au Rupios Junior Market. E te tonu ore ai o Long Beach, le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo mawai o tangatalo Samoa, tangatalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whiringara malo luto pia e a fio atu matana atu au, ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni ile lima na lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Ia. Manatu Samoa le ua whaafongar tatu Taunu'u I tatu tarafou I o na pei ngā pati ai Tamaita'i le whionga ia le lua ame sene tanielu I pei o le suirina tatou ofisa I Samoa I o lo tam whai au matu whaatasia tatu tarafou ia ua lava le longa pui ali ia o lo tatou Taunu'u so se tafa ia me se lava le nei Taunu'u tele o lo ia le tatou le tio whaasalau mo le foi langa Faafetai I lau whionga le lua ia te o le Tamaita'i I o lo o maia mga lua mai I lo tatou ofisa ia pia ia ua lava le tam whai longa pui ali ia lo tatou Taunu'u me sa tupu o lo tupu ma o le a tupu pea I lea vai aso ma lea aso ia so o mai lole ma le tatou vaenga whaapisnisi ia o le si vaenga le whaloaloa le li o Ruben le El Rupios Junior Market ia malana o nanga ele ngata o le oloa o mea ai vela o mea ai mata ia e whape fo I le tautua I o tupe lafo I Samoa o lo ia I te tonu le Vico, Western Union ia Maleria's Money Transfer company nalo ia I umai tu tonu o le o nanga ale El Rupios Junior Market ia o le ala ua mai kako rate o le taimi nei lua tā la whavalu tasi tā la Amerika mawai le lua tā la whavalu tā la Samoa ia o le Western Union ngā le Real Money Transfer lua tasi tā la Amerika mo le lua tā la whaono lua senele se sengo company e lua ia o se mea o nā me lua paule mea ia lafo lena a matatula Polokalame Samoa I le tāua o lo sao mo Samoa 50 miliona le remittance ia po tatu tupe tatu ni no foi fafo le lafo tupe Samoa I o tatu ainga 50 miliona I le masina o September alone ele se tupe le titi te lere na tupe mo Samoa io o asamonga na tatu o no foi fafo ia pe o na Manuia I lo tatu Taunu'u
Ia, ma le vanga muli o le tau whapisinisi ia au tau silasila mai i oe. O le whangu lea o le company o le Asia, o le ingoa o le vai ia o le ioi detox o le redox cell signaling supplement ioi o le ngona tatu vai o le company o le Asia ioi le umana failo atu i latou o loo iai mo i latou New Zealand o loo e whaafonga mai New Zealand ioi longo ane ia le Tamaita'i o Saunia a Tun i le telefoni o 2-2-2-5-5 mo New Zealand mo i latou uma o loo whaafonga mai New Zealand telefoni ane i le telefoni o 2-2-2-5-5 fesili mo le Tamaita'i o Saunia a Tun ia mo tatou i Ausitalia uma ia malauane i le telefoni o 4-5 fatasi le whaafonga mai o le o 4-5 fatasi fesili mo le Tamaita'i o Lucy Hakula Niumata i sini Ausitalia mo i tatou uma nei tala whaatai o California ma Amerika ia malau mai i Tamaita'i soli i ulale i le telefoni 5-3-5-7 soli ulale 5-3-5-7 ia o le taua o le vaile nei na te toe au mai i fafo ia musele po cells o le tatou tino ua leanga e toe fausia ia ma faaleleia musele po cells o le tatou tino ia pe o le tele au faamai e muai tatou o tino ngangase o tino tinga o le suka o le toto maualunga o le cancer o le alava le toe ngā faamai a mausali o tatou cells te le lega ko immune system pe o ngā ruenga na le vai lea o lo fai i le teminei ia mo le soifua maloloina o tatou tangata ia e le taungata e le taungofie ia ai le o ngā tutonu lona tau a le mesili o na taua o le soifua maloloina o mo le mawina fo iau lea o whaongaina i le teminei o se mo le mau sili lea o na o whaelo atu e le leilo tango i trai le vai lea mo le e mawhai o nga e join mai i lunga o le whai o lau membership e mawhai o na e sau e register o ia ma vai lau ruai oka ia ma oka tuai lau package mo mua e Taunu'u atu pe a Faapea lava ke join nei le aso 15 o le aso 15 fo le masina fo aso 15 o masina uma e kili vasa'o atua e lou faitoa to tele nisi o tatou na fa'afofoga mai lea ua vala'au mai ma fa'afetai mai o lenā ua maua ia latou kili vasa'o atua e lē latu semeli e tu'itu'isa'o atua lou faitoto'a i le taimi e kili vatu ai le vai mo oe ua ne'i naunau i le tupe e mau ai fo'i tupe e le o le mea lenā o lo'o tilotilo i ai ia la'u o le soifua ma lou soifua maloloina o le mesili lenā ona tāua lea fo'i fa'amanuiaga ia ua o mai mo i tatou uma so tatou uma mau o le suka toto maualuga o le kanesa o le gugu o le a lava le toʻiga fa'ama'i e telo e afua mai i mea ai ua tatou ai ma fa'aleagaina ai le ia o tatou ia cells ia po musele o tatou tino e afua mai lava from head to toe e le ngata fo i le vai lea i le fangu lea ai ai la ma le cream o le sauma'u e mo lo silafia e galudu e uma lava mea na e lua mo le tau silafia ia no tau le tau e lua se lau ono sumafā e te le stala ai ma fai atu ai lau anyways vala'au mai e fa'ailoa atu vaega na mo lo silafia ia pe o le vaega mulimuli lenā o le la'u polokalame mea tau fa'asalau fa'apisinisi ina mo le lau silafia e lo tatou atunu'u afai e silafia ua uma tuaiga vai o e uma fo'i ia le fa'amoemoe foma'i ia e lelei lava lou vala'au mai atonu e mau atu se fesoasoani i lea fo'i ia me alofa o tatou maua i le taimi nei
Ia nei vaenga na whaasalong whapisnisi sa mua moro sira fia. A o le whaai unga o lau Polokalame mo oe. Ile nei tu la Afiafi. Langa o le lava lo ua tu tatu taimi. Ua tolu i tu la fasulima. Toe sulima o minute toe. Ia ono tatu tau mawai fu ile nei Afiafi. Ai ole ila se taimi e te whaaua wale tatu video le tatu o mata ono tatu malo. Ai ai vaenga tā ua na pa ai fesili le tangata le nu. Faafetai Tuilaepa ma le hare tu langa o le aita lafu le tasi piliona. Fe alo fai solo le tali a Tuilaepa. Ia fe alo a maua so avanoa alu e mata ia le feilo inga ma le nuu o a maile ale pata. Lutuar fisili ua fe alo fai solo le tali o na loa ila ia lea e fa luaina la utala lea fati ati oe. Ina ua o le taimi Talanoa ina le tala le tupe i fono tanga ina motne. Le ai se taimi na mau ina le taimi ila i talafu. Le ai fo ini fesili na fesili sa o ile ma le tolu sila fia. O lo ngalu lue le malo fo ile temine. E tātou te loa ai. O vaenga ia sa mo te sila fia ai. Ele se ser tala o le talafu. Na tau mawhai le wha matala mai le ata mai tātou nino no foi fafu. Ai wharongo longo manino. Le ai ma se senga o roso i fua mano tatu wola o long se tatu te o lai. Long se le fale. Io e fai le fale o tatu e fai fale au homeowners. Le ai ma se senga lava. Io e ma tio si e me Tuilaepa. Ai le o le tali le na o le na mana o mia e tangata na fesili. O le tali na mana o mia. Pe sa o le tasi piliona. Io e. Ai fai mai. Io e. A tango e wha senga le tali. E sao. Ai whainga e whai ai, pe tolu sifuru tausanga, pe le titi le interest, pe le ai se interest o i, pe tu whaatasi le tupe wha mea lofa, ma loans, po le alava le tuinga, o le aita lafu lava, o le aita lafu. E mana tua foi, e tatu te wheo ti mai se te mila tamai. A o ai la e mawhatia i mele, po le ale tuinga tamai tata whaatwhetu na i whainu mera. O le mera vale o iai, o le mea lava le iai o le safa o Samoa e to tongi po le lava to inga whamatalanga le anga ai e te sila fia fe alo fai solo le tali e Tuilaepa o le tali na Taunu'u mai whamatala sa o mai a e le aise i ta lafu whapena ai oso i tu inga whainga whai ai payments e le o le tali na o lo mo mia o le tali o lo mo mia e Samoa e tasil piliona o se tala sa o pele tala le ala umanino e sa o le tasi piliona. Na a mata mai lava i le taimi o le fontanga ma Talanoa ina le tala o le tupe. Talanoa uma lava isi mea. Le ase se fisili i le tasi piliona. O le ata manino le na Samoa. E le mwhai ai on tatu o ese ma le mea. Ewe. Toe o lo le vaenga lava a mua so teimina. Toe alu le vaenga. Teimina fisili e le whaifi au. I le tāua o le social development, o le economic development, ia ma mea kau infrastructure. Ngalua ngati tele. Ai pe ua ita ai le sunga ia Tuilaepa. Maso o na sau ai na tala a mata mai mawha ma tala mai le tuspa ia, o le whai mai tuspa ia, whaapea tuspa ia, a lai no nofo whai au e a ia. E a tonu le ngaluenga, o le ala ngaluenga, o le tuspa ia. Se fa utala ia. No nofo ia na sau e lo o te ngia mai masweifi au na fesili mea ia. O e mata. O no tau loa ila ia lea. Le lei loa e Tuilaepa. Lona vā fea ngai man au whai ngā lua ngā lea tua. Lea o manino. Le ala le si toi ngā ava noa e manatu Samoa e tu e tu e sau tai Samoa. Le toi iai se ava noa. A whapea o tatu o le Taunu'u mahala malama i mea ia. Lea ua o e au whai ngā lua ngā lea tua. Matua le loa e Tuilaepa teu le vā fea roi. Ai sila foi o le fea lua i ale vaenga whau whai ale whatuatua i le atua Samoa. Sila le format sila whao ngā. E fea ngai le te whono ma upu wha whai lua i. A iai fesili alu atu, fesili atu le minista, tua e le minista e tali fesili, tua e olo, tua e tala fea ngai.
Whiangai le Taunu'u ma te teifono, whaapitoa le avanoa i le pale mio Samoa, e whaila na malilenga. Io e malele mai ma whaeloa mai le tū langa o lo iai Samoa ma mta upu o ngaunga, e ta tau o na wapa. Io e, ia na toe susu ale, toe fio ale, o la fionga sa whai le leilalo, se paua na ora na vanoa. Io e whaamatala mai ei issues, whaamatala i mea o le atapena i e le malofou, au se upo le, o la auli, ua tusi lima i ei le vaenga whai maro la te teifono, whai mafofonga, po le spokesperson. Io e, ale vaenga whai. E tala whiangai lo na talanoa, pe talanoa i totonu, pe talanoa i fafo, pe talanoa i lunga, pe talanoa i lalo, e ai tala whiangai la auli. Io e, ma le vaenga rena. A lea la ua mai whai mai le te tau o na talanoa la auli i mea tau wā i fafo whiangai ma le United Nation. Ia na ufa manino. Ia wha manino ele palemia. Le ai o ngā luenga wha tai fono na. Ia, manino. Ia e isi vaenga na. Vaenga muli nea, langa ure lava su te mitu e aru e kako video lea. Ai le lilo te mata na wha ai urava. Ile o te ngianga o le whaiwhi au. Ina o fesili le whaiwhi au i vaenga tau ngā luenga te tele. Ia mga luenga o ati nae o nuu mawhio anga. Ia male mea, male lau te lenga o le lei, o le lau te lenga o tangata nuu o Samoa. Io e por social development. Io e aitai. Io e to tama i eile sunga ia Tuilaepa. Ma so ona lafo, io e ma mawhaide sau e a ngai i siri whaiwhi au. Io le afurana. A whi te tango i matamata le iai. E le i umane, o te toi tiri atu le mena nofo i le whaiwhi au le na whaifusili le na o tengia. O le sisi. O rona winga. O le mea maninoa, tasirala na whaiwhi au e pālota i a whaleo mawainga. Whawhawhawha mai o e po le fio anga lea whamone mole. Mai tu mahalo o ale pata i tu lalo. I tu pai lalo. Mai tu mahalo umai fitu. Iau tau whawhawhonga. Ha lea o auto rau atu. O te ngia whaiwhi au. Eo e. O te ngia whaiwhi au o mai le fio anga o a mai le sa e nafi. Eo e. Le ngatala o upu. O le tono le leo. O si. Ton masani alea. Lea na whaito tono o le wharfono. A e whamawai mai. Eo e. A ua le whamawai mai. I o whamawai nei la. Ia fia me. Sa wafia me. Ia na lo toia. Lo sa whai me le spito. Talu ai le loa le va. Male au whai ngā luenga le atua sole. Alu e wha wau rau wha whonga i le video lea mā mai le. Ia ona e tatu wina i lea o le tatu Polokalame i le nei tū la Afiafi. Lo watu tatu teimi ua tue valu o minute i tutoe. Ia ona whai ua tu fwile Faapea o la Polokalame. Ina ni o matele i te si tu male ape. Ai lema whaia ona ave sea. Ia e se wha malu si au o le tatu Polokalame. Ia mo le fionga le Tamaita'i pale mia. Male mamalu o le malu fau. Ia e. O lavane i se e tia i le malu o le taitai au. Auto whaai unga. Ia male te tele atu tangata. Ia e o te taritonu. O i leo o tau tangata mata whewhewe. O tau tangata e whaatua i le atua. E malu losi ai ma tonu au tau whaai unga. O le sao au tau whaai unga. Lau fionga le Tamaita'i pale mia. Ia ma le sui pale mia, ma le mamalu o le kapeneta, ma le pale mene. O le sao o tō whaiunga, o le whai loa fo i lea o le moni o tō alofa. A whaina sao o le whaiunga le atua i le tara o le kinese, o le a le whaiunga le atua. Ina ua pa ure ua i tangata, se i whai o ia ma tangata so i fua. E ala i a Yesu. E fio mai i le lalolangi e milo ma minko o whaatasi ma tangata pa i tino, e fia ai, e fia inu, e ita, e fia moe, o le tangata a toa se laupasene. E atua se laupasene foi. A whaila o lewa au mai e Yesu, le winga leo le atua. O lea, ia tonu le whai unga e whai. O lea lofa tonu fo i le nā. O le mea tonu fo i le nā ta o lea lofa ina ua sao le decision making. Ina ua sao whai unga. Na sasi ale tangata, whai ele atua na whai unga, sau e whai matangata,
E ala ia Yesu matau le sa taulo. Ina ia ola oe o lau. Le ala fa manatu le lalulangi le teminei. Le ala fa manatu toe o ni nei vai aso fa manatu le lalulangi ilea. Ile soifua mai o le pepe forward Christmas. O le tali le na o le fai unga na ale tu o lana decision making na ina ua se le urua i tangata. E tele me se atamu, ma eva. Ai fai ele atua lana decision making. E sau i le lalolangi. E fai matangata e la veai lana tangata ma lana lalolangi na fai. So oi mau. E fai fo i la ka decision making i le vai sua lea. A o le fautuanga lea le tatou Polokalame. Fia mea o whawhongwhonga mai le tatou malo. E sa o loa au tau whai unga e le fefe au tau whai unga. O le whai loa fo le nauru tau waro lofa i a Samoa. E alo loa whai unga. Le lava a watu tala le kenese ma le whai unga a le atua na whai ina ua wha le tonu le rua i tangata. Sa o le whai unga, ona o lea. Ona o lea lofa i le tangata ma le lalolangi. E tari tonu fo i rau fionga Tamaita'i palemia le sunga i le sui palemia. E li im Tamaita'i o le kapeneta lau fionga i le fonga le mota. I o le sui fonga Fetalaiga i nane fo i rau fionga le tei fono. E maise fo i le ituangai le Taitai o le ituangai le tui Taitai ma le mamalu o le pale mene atoa. Fai maita talo a Samoa. Alofangia Samoa na lua. Fai ngā malo Samoa tutu o tasi. Malo tutuila Manuia. Tai ma le tonu. Tai ma le alofa. Faapea fea na faamatala le alofa. Ala o faa ina ua sao le fai unga fai. A ua tātou te fefefe. Pia na fai atu. A fa le tonu arsi o loa e le tu mapea lona au i le mea leo taunto e au iai ma alusise ai. Faya, turi. Mai o ina tonu lava o le winga le na o le sa o le fai unga fau tātou toe fo ia le kenese fai mai e ale atua ina ua sese le ua i tangata la ua luatu i le lalolangi. La atu ua le no fuari a ua luatu i le lo i a te autou tātou te ola fatasi. Le anga i le mawhai o no tau loa le moni o a ore tu pea uno fo pea i uno fuari i. E au noa malo papai mai i a teau. E au noa malo whanau mai i le manawa o le tangata ola e pei foi o Yesu le oe. E pei foi o oe mau tato ui uma mai le iwa masina. Ai vai foi a Yesu. E le sau a Yesu Faapea na ese se sau i na sau a Yesu Faapea na toru masina whanau. Le na ui sa o mea le process. Le process. 9 months. 9 months ile manawa o le tina. Same process. Na ui meile tua ma oe ma umutato uma. Le winga le nao la utala Samoa e tā ua le sao le fai unga fai. Ia, fa uma Faapea le Polokalame tari tonu ia o langona pea se tua lalo ale tātou Polokalame Samoa. Mo temi nei. Ia, ona Faapea ile ma le tātou vaenga muli o la tautua mo oe. Ia, Samoa ele atu pele. A fai ua sasi sau se upu a se tala i le nei vaenga o le Afiafi. Ia. Tau ia ona o Faapea atu. Ia. Malu vai e sosotu ia mai malu puenga i lau whaafonga. O le tau tamali foi lau whaafonga i sau tautua ni i tū la Afiafi. Ia. Whaamalu atu. E mua lava le vau i lau tau o ona. Ia i tera tonunga. Ia o te matua atu ia te ohe. Matua whaitama oe le tatou wā. E poto fo i le tautai. Ai le atua i o lona waa. Melea, ia, tatou tue whiro i fo i la soa tai au. I le tatou Polokalame masani o ta ua o le tautai ia e le au nanga i tiu te mawhaiva. Ia e whiangai ma le fionga ia tau la papa of titi. Ia e masina i le soa tai au. Ia pe maua fo i seava no tatou te whiro i ai. Lo whangiele tua lo soifua mana matola. Taita i atu tatou whiro i tai au. Tatou wha uma i se pesea wai, ese mai fu tatou ngangana, si tatou wha longonongo fo i se pesea wai, ia ma tatou wha to whai i le nei tū la Afiafi.
soifua Samoa mai Manuia. Goodbye, my Seleni, ole a o te a. Folau le vasa, le ali pulei meleke, le ingalo mai Samoa, siuta ele. My mana tua mai pea, leau pasese. Oh, I never will forget.
Samoa ene ingalo atu Fonga mai Samoa Sei fai atu o au fatu sai e ole susana e so solo Faapea laupele oi sa